સ્વાગત. તમારા બધાનો ખાસ આભાર કે તમે બધા આજના આ જરૂરી વેબિનારમાં જોડાયા છો અને આ ઘણા માટે ફાયદાકારક થશે અને તમને બધાને ઘણી જાણકારી પણ થશે. તમે બધા અમારા સ્પીકર્સને સવાલ પણ પૂછી શકશો. તમારો વધુ સમય ના લેતા હવે આપણે આજનો કાર્યક્રમ શરૂ કરીએ. હવે આપણા વડીલ અને એજિંગ પોપ્યુલેશનના ચેરપર્સન ચંદુભાઈ રૂકાની, જેને બધા ઓળખે જ છે એટલે એમને બહુ ઓળખાણની જરૂર નથી, તો એ આપણને બે શબ્દ કહેશે. ચંદુભાઈ, over to you. Thank you, Minaben. Good evening to everyone. Once again, we have got the pleasure of presenting a very well-known and very popular project on dementia under the umbrella of LCNL, aging population in the Lohana community, based on a report prepared by Lord Dollar Poppert and his team on the request of Yatin and myself that was done in June 2020. Since then, under dementia, under the chairmanship of Professor Bhikuba and now Dr. Dipa Modi, we have presented quite a number of series of projects on dementia. Today is another very interesting project to bring in. I would like to thank all the speakers who are sharing their experience and their knowledge with us on this subject. And it's my pleasure to bring in the first speaker, an eminent surgeon on ENT, who has specialized all the problems on ENT disorders, including voice, swallowing, hearing. He is one Professor Bhik Kotecha. He doesn't need much introduction. He's our leading speaker all the time. And today we are going to hear very interesting subject on hearing, how much effect it has on dementia. But before I call Bhikubai, I would like to most sincerely thank our team of speakers who are taking so much trouble to present this very interesting subject for the benefit of the community at large. And I would like a very, very special thank to Yatin, who is sub-vice chairman for the aging population, who has done all the organization, all the DP administration, and bringing in all the speakers' requirements into one umbrella. Yatin, you have done a tremendous job, and it is my pleasure to thank you so heartily. I will now present Professor Bhik Kotecha, and let us hear the interesting subject from him. Bhikubai, you are welcome. Thank you very much, Chandubai. I'd like to share my screen now, if I may. So, નમસ્તે, જય શ્રી કૃષ્ણ, જય સિયારામ. બધાનું સ્વાગત છે. મારું નામ ભીખુ કોટેચા છે. હું ઇયર એન્ડ થ્રોટ સર્જન છું અને આજનું મારું ટોપિક છે હિયરિંગ લોસ, એટલે સાંભળવાની ખોટ, અને એ કેવી રીતના ડિમેન્શિયામાં વધારે લાગુ પડે છે, એની અસર કેવી રીતના થાય છે, એટલે એ બારામાં હું તમને કહીશ ને હિયરિંગ લોસ ને હિયરિંગ એઇડ્સ વિશે હું તમને જણાવીશ. સો સંસ્કૃતનો શબ્દ હિયરિંગ માટે શ્રવણ છે અને હિયરિંગ એઇડ માટે શ્રવણ સહે છે. પણ આપણે તો બધા હિયરિંગ લોસમાં તો સમજીએ છીએ કે સાંભળવાની ખોટ હોય કે ઓછું સંભળાતું હોય. હિયરિંગ એઇડમાં આપણે ટર્મ્સ બધી યુઝ કરીએ છીએ, હિયરિંગ એઇડ્સ કે કાનની બેટરી, પણ પ્રોપર ગુજરાતી વર્ડ છે શ્રવણ સહાય. તો આજનો ટોપિક આપણે છે કે હિયરિંગ લોસ, હિયરિંગ એઇડ અને ઇટ્સ ઇમ્પેક્ટ ઓન ડિમેન્શિયા. સો સાંભળવાની ખોટ કેવી રીતના આવે? હવે આમાં છોકરાઓને અને વડીલોને જુદી જુદી અસર થાય છે. છોકરામાં એસ્પેશલી વેસ્ટર્ન કન્ટ્રીઝમાં ગ્લુઇયર વધારે પડતું થાય છે. ગ્લુઇયરની તકલીફ એટલી ડિમેન્શિયા માટે કંઈ રિલેટેડ નથી, એટલે એ ચિંતા કરવા જેવું નથી. થોડુંક હું ગ્લુઇયરની ટ્રીટમેન્ટમાં તમને પછી આગળથી જણાવીશ. હવે આપણા વડીલો માટે કે મોટા માણસો માટે ધ મેઇન કોઝ, જે પ્રથમ કોઝ છે, જે પ્રથમ કારણ છે હિયરિંગ લોસનું,
એ ઉંમરની હિસાબે છે, એજ રિલેટેડ ડિજનરેશન. આપણે આની પહેલા એ ચંદુભાઈ જેમ કીધું છે વેબિનાર કર્યા છે, એમાં એજિંગ ઉપર આપણે વેબિનાર હતું અને ત્યારે આપણે એજિંગની ઘણી વસ્તુ આપણે કવર કરીને એક સ્લાઇડ હું એમ બતાડીશ કે એજિંગમાં શું શું થાય છે. પછી એજ સિવાય નોઇઝ ઇન્ડ્યુસ્ડ હિયરિંગ લોસ, એટલે વધારે પડતો અવાજ આવે, જે દાખલા તરીકે કોઈ ફેક્ટરીમાં કામ કરતું હોય કે ફાયરવર્ક ડિસ્પ્લે આગળ હોય કે આપણા નવરાત્રીના પ્રોગ્રામ આપણે કરીએ છીએ ત્યારે મ્યુઝિક એકદમ લાઉડ હોય 9 દિવસ, એટલે એ નોઇઝ, એક્સેસિવ નોઇઝ, વધારે પડતો અવાજ, એ તમારા કાનનો અંદરના ભાગને ડેમેજ કરે છે, એટલે એ એક બીજું કારણ છે. ત્યાર પછી ઇન્ફેક્શન, કાનની અંદર ઇન્ફેક્શન થઈ જાય, ને ઇન્ફેક્શન કેવી રીતના થાય, ક્યાં થાય, એ હું તમને હમણાં બતાડીશ. પછી પરફોરેટેડ ઇયરડ્રમ, એટલે કાનનો જે પડદો હોય એમાં હોલ પડી ગયો હોય કે ફાટી ગયો હોય કા ડેમેજ થઈ ગયો હોય, એની હિસાબે પણ હોય છે. પછી બીજી ઘણી કન્ડિશન છે જે આમાં કવર કરવાનું પોસિબલ નથી, શક્ય નથી, કારણ કે આપણને ખાલી 15 મિનિટનો ટાઈમ છે ને એમાં બધું તો ના આવે. એક વસ્તુ મેં લખી છે મેડિકેશન, કારણ કે આપણે ઘણા આફ્રિકાના છે. આફ્રિકામાં ટીબી ને મેનિન્જાઇટિસ ને એવું બહુ થતું ને, એ દવાઓ બધી યુઝ કરતા ત્યારે ખબર નથી, પણ હવે વધારે ખબર છે કે એ દવાઓથી હેરિંગ લોસ પણ થાય છે. એને કહે છે ઓટોટોક્સિસિટી, એટલે એ સાઇડ ઇફેક્ટ છે દવાઓની, જે ટીબી માટે અને મેનિન્જાઇટિસ માટે યુઝ કરતા હતા એના માટે. ઉંમર વધે એટલે શું થાય? આપણી શારીરિક ને માનસિક તકલીફ બે વધવા માંડે. દેખાવાનું ઓછું થાય, કેટેરેક્સ થાય, હેરિંગનું આપણે કીધું એ પ્રમાણે થાય, દાંત પડતા જાય, આપણી મોબિલિટી થોડીક ઓછી થાય, આપણું મેટાબોલિઝમ ઘટી જાય, અને માનસિક રીતે આપણા મગજ, બ્રેઇન જે છે એમાં થોડોક ફેરફાર થાય. હવે ઓટોલોજિકલ સિમ્ટમ્સ, એટલે કાનની કઈ કઈ સિમ્ટમ્સ, તમે તકલીફ કેવી રીતના પડે? પહેલું તો સાંભળવાનું ઓછું, એટલે એ આપણને કેવી રીતના ખબર પડે? દાખલા તરીકે આપણા ફેમિલી મેમ્બરમાંથી કોઈને આપણે વધારે પડતું રિપીટ કરવું પડતું હોય, અથવા તો ટેલિવિઝન લાઉડ રાખે કે બાજુવાળા આવીને તમને ખખડાવે કે તમારું ટેલિવિઝન અમને સંભળાય છે, એવું કંઈ થાય. કાં તો તમે બારે ડિનર પાર્ટીમાં 7-8 જણા સાથે બેઠા હોય અને ત્યારે તમે સાંભળી ના શકતા હોય સરખી રીતના મ્યુઝિક ચાલતું હોય, એટલે એ તો પ્રથમ સિમ્ટમ છે. પછી ફિલિંગ ઓફ ફુલનેસ, એટલે તમને કાન ભરેલો લાગે. એના 2-3 કારણો છે કે જો એમને વેક્સ ભરાણા હોય કે મેલ હોય તો એની હિસાબે પણ હોઈ શકે, અથવા તો મિડલ ઇયરમાં પ્રોબ્લેમ હોય, કાનના વચલા ભાગમાં પ્રોબ્લેમ હોય, એને અમે કહીએ છીએ યુસ્ટેશિયન ટ્યુબ ડિસફંક્શન. એ આપણે જ્યારે એરોપ્લેનમાં જતા હોય ને, જ્યારે પ્લેન લેન્ડ થવાનું હોય ત્યારે કાનમાં આપણને થોડી તકલીફ પડે. એ તકલીફ એટલે પડે છે કારણ કે મિડલ ઇયરનું પ્રેશર, જે પ્રેશર હોય એ બરાબર નથી હોતું. ત્યારબાદ ટિનિટસ છે. ટિનિટસ એટલે તમને કાનમાં અવાજ સંભળાય, કાં તો બેલ તરીકે, કાં તો તમારું હાર્ટબીટ સંભળાય, કાં કે દરિયાનો અવાજ આવે, એ તમને સંભળાય પણ બાજુવાળાને ના સંભળાય. એની ટર્મ છે ટિનિટસ. એટલે જેને હેરિંગ તકલીફ હોય, જેને સાંભળવાની ખોટ હોય, એને ટિનિટસ પણ થાય. તો એ એક સિમ્ટમ છે. ત્યારબાદ છે ડિસ્ચાર્જ, એટલે કાનમાંથી રસી કે લોહી નીકળે, તો એ એક સિમ્ટમ છે. ત્યારબાદ વર્ટિગો, એટલે ચક્કર આવવા, અને ઓટાલ્જિયા એટલે પેઇન, દુખાવો. અને તમારે પૂછવાનું, તમારે જાણવાનું કે તમારી ફેમિલીમાં કંઈ છે, જેનેટિકલી કંઈ છે, કન્જેનિટલ છે, કે તમારું ઓક્યુપેશન એવું છે કે તમે ફેક્ટરીમાં કામ કરો છો તો પણ એ રીતના થતું હોય, એટલે એ તમારે બધી પૂછપરછ કરવાની હોય. હવે કાનની એનાટમી સમજવી આમ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. એમાં છે ને કાનના 3 ભાગ હોય છે. આઉટર ઇયર છે. આઉટર ઇયર એટલે આ ઇયર આ છે ઈ ને આ ઇયર કનાલ, આમાં વેક્સ ને બધું ભરાતો હોય, મેલ ભરાતો હોય. ત્યારબાદ પછી ડ્રમ આવે છે, કાનનો પડદો આવે છે. ત્યારબાદ વચલો ભાગ મિડલ ઇયર, અને મિડલ ઇયરમાં લગભગ એર જ હોય છે, હવા હોય છે. પણ જ્યારે હવાની બદલીમાં ફ્લુઇડ ભરાય ત્યારે ઇન્ફેક્શનની શક્યતા છે. અને મિડલનો પાર્ટ, પછી અંદરનો પાર્ટ છે ઇનર ઇયર. અને ઇનર ઇયરના 2 ભાગ હોય છે, કોક્લિયા અને વેસ્ટિબ્યુલર સેમિસર્ક્યુલર કેનાલ્સ. એટલે એમનો ફંક્શન છે કે તમને સાંભળવાની તકલીફ ના પડે જો કોક્લિયા બરાબર કામ કરતું હોય તો, અને તમારું બેલેન્સ પણ બરાબર રહે. અને સાંભળે છે આપણે કેવી રીતના, હું તમને એક સ્લાઇડમાં બતાડું, આમાં બતાડું. અત્યારે હું જે બોલું છું, મારો અવાજ તમારા કાનમાં જાય, આ આઉટર ઇયરમાં જાય, પછી ડ્રમ, આ પડદાને અવાજ મળે એટલે ડ્રમ વાઇબ્રેટ થાય. ડ્રમનું વાઇબ્રેશન પછી આ મિડલ ઇયરના 3 હાડકા છે એમાંથી ઇનર ઇયરમાં આવે, અંદરના ભાગમાં આવે. ત્યારબાદ નર્વમાં આવે, ને નર્વમાંથી બ્રેઇનમાં જાય, એટલે તમારા મગજમાં જાય. આ સમજવું ખાસ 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 ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, કારણ કે ડિમેન્શિયાની લિંક કેવી રીતના છે, એ આ પાથવે ઉપર આધારિત છે. એટલે એ તમે જરાક મગજમાં રાખજો અત્યારના, અને પછી પાછું હું તમને રિમાઇન્ડ કરાવીશ.
હવે અમે જ્યારે ડોક્ટર જે ઈએનટી સર્જન હોય કે જોતા હોય ત્યારે કેવું દેખાય, એટલે આ પેલું છે તમારી ડાબી બાજુનો પિક્ચર છે, એ નોર્મલ ડ્રમ છે, અને અહીંયા આગળ પરફોરેટેડ ડ્રમ છે. આ તમને હોલ દેખાવા જોઈએ તમને વિડીયોમાં, સ્લાઇડમાં. એટલે આ આવી રીતના તકલીફ હોય તો એ તકલીફ તમારું હિયરિંગ થોડુંક ઓછું કરી નાખે. એટલે એ રિપેર થઈ શકે, ઓપરેશન થઈ શકે, જો તમારી ઉંમર બહુ ના થઈ ગઈ હોય તો, અને બીજું તમને ખાસ બીજી કઈ તકલીફ ના હોય તો ઓપરેશન થઈ શકે. એના માટે તમે ચેક કરી લો, પછી પેશન્ટને તમારે હિયરિંગ ટેસ્ટ માટે જવું પડે. હવે હિયરિંગ ટેસ્ટ માટે તમને હેડફોન્સ પહેરાવશે અને એક સાઉન્ડ પ્રૂફ બૂથમાં તમને અવાજ સંભળાવશે, બધી જુદી જુદી ફ્રીક્વન્સીની અને જુદી જુદી વોલ્યુમ ઉપર. હવે આ ડાબી બાજુનો ચાર્ટ છે અહીંયા આગળ, એ નોર્મલ હિયરિંગ, એટલે બધી ઉપરની લાઈન 0 ને 10 ને 0 ને 20 ની ડેસિબલની વચમાં આવે. આ જે સાંભળવાનું છે ને એ પર્સન્ટેજમાં ના હોય, એ સાઉન્ડ લેવલ ડેસિબલ લેવલ્સ હોય છે. જેને તકલીફ હોય છે, દાખલા તરીકે આ બાજુ, આ જમણી બાજુનો ચાર્ટ છે, એમાં 50 ડેસિબલનો હિયરિંગ લોસ છે. 50 ડેસિબલ એટલે 50% નહીં. ડેસિબલ સ્કેલ એ જુદી સ્કેલ છે, એટલે 50 ડેસિબલનું હોય એટલે આશરે 30 થી 35% હિયરિંગ લોસ હોય. એટલે આમાં તકલીફ માણસોને ઘણી પડતી હોય કે એ લોકોને ટીવી વધારે ઊંચું જોઈએ, એ લોકોને સંભળાય નહીં બરાબર, અને 3-4 જણા સાથે વાત કરતા તો બધું ના સંભળાય, એટલે એવી તકલીફ પડે એ લોકોને. હવે ટ્રીટમેન્ટ શું છે? હવે ટ્રીટમેન્ટ એક જ છે કે જો એજ રિલેટેડ હોય, ઉંમરની હિસાબે સાંભળવાની તકલીફ હોય તો એનો રસ્તો એક જ છે, હિયરિંગ એડ. એટલે કાનની બેટરી તમારે જોઈએ. એ તમને NHS-માં મળે ને પ્રાઇવેટમાં મળે ને. હું હમણાં થોડીક તમને એની એડવાઇસ આપીશ. અને સર્જરી તો બહુ ઓછી જ આમાં યુઝફુલ છે. છોકરાઓ માટે મેં તમને કીધું ગ્લુયર હોય તો ગ્લુયરની ટ્રીટમેન્ટ છે એ ઓપરેશન કરીને કરવું પડે. એમાં ગ્રોમેટ નાખવું પડે. એ હું તમને બતાડીશ કે ગ્રોમેટ એટલે શું ને કેવી રીતના નાખીએ. અને ડ્રમ ફાટી ગયું હોય તો એનું ઓપરેશન કરીને ડ્રમ રિપેર કરવાનું, કાનનો પડદો રિપેર કરવાનો, એટલે એનાથી તમારું સાઉન્ડ કન્ડક્શન બરાબર રહે. છોકરાઓમાં ગ્લુયર થાય એટલે આ ગ્રોમેટ છે. જો આ છે ને, આ વસ્તુ લિટલ બોબિન જેવું છે, સાવ ઝીણું હોય. આનું ડાયામીટર લગભગ 1.5 મિલીમીટર હોય છે, અને આ પડદા થ્રુ નાખી એટલે અડધું ગ્રોમેટ પડદાની આ બાજુ ને અડધું ગ્રોમેટ પડદાની બીજી બાજુ, અને એમાં હોલ હોય એટલે હોલ થ્રુ હવા જાય. હવા જવાનું કારણ એક જ કે આ વચલા ભાગનો જે પ્રેશર છે ને એ બહારના ભાગના પ્રેશરને ઇક્વલ હોય, બરાબર હોય. એટલે બે પ્રેશર બરાબર હોય તો ફ્લુઇડ ના ભરાય અને સાંભળવાનું પણ બેટર રહે. પણ આ છોકરા માટે છે. અમુક વખત બહુ ઓછા ટકા, લગભગ 1-2% એડલ્ટને આવો પ્રોબ્લેમ પડે છે, એને આ અસર થાય. પણ લગભગ 90-95%, 99% જે મોટી ઉંમરના માણસોને તકલીફ પડે છે ને એને આ ગ્રોમેટની અસર ના થાય. એને હિયરિંગ એડ જ વાપરવી પડે. હવે હિયરિંગ એડ તો ઘણી જાતની આવે છે. આમાં મેં લિસ્ટ લખ્યું છે અને બધું ઇંગ્લિશમાં જ છે, એટલે જરાક હું એક્સપ્લેન કરવાની ટ્રાય કરીશ. મેં 2-3 પિક્ચર્સ પણ રાખ્યા છે કે તમને સમજ પડે. હવે NHS-માં તો તમને બધી બિહાઇન્ડ ધ ઇયર હિયરિંગ એડ્સ મળશે ને, એનો હમણાં તમને પિક્ચર બતાડીશ. પણ પ્રાઇવેટ તમે લેવા જાઓ તો તમને કાનની અંદર ફિટ થઈ શકે એવી હિયરિંગ એડ પણ મળે. પણ એ બધાને અપ્રોપ્રિએટ નથી, બધા માટે બરાબર નથી. અમુકને સૂટ થાય, અમુકને સૂટ ના થાય. અને એમાં એ બે જાતની આવે છે. એક તમને જરાક દેખાય ને એક જરાય ના દેખાય એવી પણ આવે છે. કમ્પ્લીટલી ઇનવિઝિબલ ઇન ધ કનાલ હિયરિંગ એડ છે. પછી ક્રોસ હિયરિંગ એડ આવે છે. ક્રોસ હિયરિંગ એડ એટલે કોન્ટ્રાલેટરલ રિસીવર હોય. તમને જો એક કાનમાં તકલીફ હોય કે એ જરાય સંભળાતું જ નથી, જરાય કદાચ જરાય નથી સંભળાતું, તો પણ તમે એ કાનમાં રિસીવર રાખી શકો અને એમ્પ્લીફાયર બીજા કાનમાં જાય એટલે તમને સંભળાય. અને એ ક્યારે યુઝફુલ છે કે તમે ક્યાંય મીટિંગમાં ગયા હોય ને તમારી જમણી બાજુ ને ડાબી બાજુ બે જગ્યાએ માણસો બેઠા હોય ને તમને એક જગ્યાએ ના સંભળાતું હોય, ત્યારે આવી હિયરિંગ એડ બહુ કામ આવે. અને અત્યારે તો હિયરિંગ એડ બહુ એડવાન્સ ટેકનોલોજી થઈ ગઈ છે, પણ આ જે પહેલાના જમાનામાં બોડી ઓન હિયરિંગ હતી એનો એડવાન્ટેજ એક કે હિયરિંગ એડ બહુ મોટી હતી, પણ એમાં તમે બધી ફ્રીક્વન્સી ચેન્જ કરી શકો. એટલે એમાં તમને જે કરવું એ કરી શકો. આજના જમાનામાં જો હિયરિંગ એડ જેટલી નાની હોય ને એમાં ટેકનોલોજીમાં વધારે તકલીફ પડે. એટલે અમુક ટેકનોલોજી સરસ છે, કારણ કે બ્લુટૂથ ટેકનોલોજી છે, એ બધું બરાબર છે, પણ તમને જુદી જુદી ફ્રીક્વન્સીમાં હિયરિંગની તકલીફ હોય ને તો એ બધી ફ્રીક્વન્સી એમ્પ્લિફાય કરવી પોસિબલ નથી અમુક હિયરિંગ એડ. હવે આ છે, જો આ બિહાઇન્ડ ધ ઇયર, આ સાવ આપણી ડાબી બાજુ છે, ઈ છે ઓટિકોન લખેલું છે. ઈ બિહાઇન્ડ ધ ઇયર આ છે, પણ આમાં આનું મોલ્ડ થોડુંક નાનકડું છે, અને આ છે ઇન ધ ઇયર કેનાલ. આ બે નાની હિયરિંગ છે, એ સાવ કાનની અંદર બેસી જાય, તમને દેખાય જ નહીં. જો આમાં તમને દેખાય છે
કે આ વ્યક્તિએ જે હિયરિંગ એડ પહેરી છે કાનની પાછળ આવી રીતના એની બેટરી ફિટ થાય છે અને પછી આ મોલ્ડ અહીંયા કાનમાં બ્લોક થાય છે. અને આ સ્લાઇડ જમણી બાજુ સ્લાઇડ છે એમાં ઇન ધ કેનાલ હિયરિંગ એડ, એટલે કાનની અંદર બેસે છે, એટલે અહીંયા બારે કંઈ નથી. હવે કોઈ ચશ્મા પહેરતું હોય તો હિયરિંગ એડ ને ચશ્મા બંને સાથે પહેરવા થોડીક તકલીફ પડે લોકોને. આ જો નાનકડી હિયરિંગ એડ છે ને એ તો સાવ અંદર કાનમાં બેસી તમને દેખાય જ નહીં, અહીંયા પણ નથી દેખાતું, સાવ અંદર બેસે. પણ અમુક આવી જે આવે છે ને એમાં તમારે ઓડિયોલોજીસ્ટ આગળ જવું પડે ને તમારે બદલાવી પડે દર 2-3 મહિને ને એમાં તકલીફ બીજી ઘણી છે કે બધી ફ્રીક્વન્સી એમાં તમને સર્વિસ ના થાય. પછી આમાં સવાલ આવે છે કે બેટરીનું કેવી રીતના હોય છે. હવે જો આમાં બિહાઇન્ડ ધ ઇયર હિયરિંગ એડ છે જે NHS ની છે એમાં તમારે બેટરી બદલાવી પડે, એટલે આ બેટરી સાવ ઝીણી હોય છે. અને આમાં તકલીફ બીજી શું છે કે મોટી ઉંમરના માણસો ઘણી વખત હોય છે એ લોકોને જો આર્થરાઇટિસ હોય કે દેખાવાનો પ્રોબ્લેમ હોય કે હાથ સરખી રીતે ના ચાલતા હોય તો આ બદલામાં તકલીફ બહુ પડે છે. ત્યારે આ બાજુની જે હિયરિંગ એડ છે એ રિચાર્જેબલ છે, આ પ્રાઇવેટ હિયરિંગ એડ છે. આ તમને આવી રીતના ડોકિંગ સિસ્ટમ આપે, એમાં તમે હિયરિંગ એડ રાખી દો તો તમારી હિયરિંગ એડ ઓટોમેટિકલી રાતના ચાર્જ થઈ જાય. અમુક વ્યક્તિ એવી હોય છે કે એ લોકોનું હિયરિંગ એટલું ખરાબ હોય કે એ લોકોને હિયરિંગ એડ કામ જ નથી આવતી. તો એના માટે એક સર્જરી છે, કોક્લિયર ઇમ્પ્લાન્ટની સર્જરી છે. એ એવી વ્યક્તિ માટે છે કે જેની હિયરિંગ એડ અસર નથી કરતી, ને એમાં આવી રીતના અહીંયા બતાવ્યું છે એવી રીતના મોટો ઇલેક્ટ્રોડ હોય ને આવી રીતના આમ હોય, એટલે આ કાનમાંથી ઓપરેશન કરવું પડે. કાનના પાછળના ભાગમાંથી અમારે કાપી આ બોનમાં ડ્રીલ કરી અને ઇલેક્ટ્રોડ આવી રીતના નાખવાનું કે કાનના અંદરના ભાગમાં ઇલેક્ટ્રોડ પહોંચી જાય અને પછી સિગ્નલ અહીંયા તમને મળે ને અહીંયાથી સંભળાય. પણ આ અમુક જ વ્યક્તિ માટે છે અને પ્રાઇવેટલી તો તમે કરાવવા જાઓ તો આમાં 25-30 હજાર પાઉન્ડનો ખર્ચો તમને આવે. પણ NHSમાં અવેલેબલ છે. તમને જો તકલીફ પડતી હોય ને હિયરિંગ એડ કામ ના કરતી હોય તો તમારો GP તમને રિફર કરી શકે છે NHS માટે, અને તકલીફ ના પડવી જોઈએ. હવે છેલ્લી 2-3 મિનિટ મારે છે ને આ ડિમેન્શિયામાં કેવી રીતના તકલીફ થાય એ કરવું છે. હવે એક તો વાત આપણે નક્કી કરી આ લેક્ચરમાં કે હિયરિંગ લોસ જે છે ઉંમરની હિસાબે થાય છે, અને ડિમેન્શિયામાં તમને કહેશે દીપાબેનને બધા કહેશે ત્યારે કહેશે કે ડિમેન્શિયા એ મોટી ઉંમરમાં થાય, નાની ઉંમરમાં ના થાય એવું નથી. પણ બંને વસ્તુ, સાંભળવાની તકલીફ ને ડિમેન્શિયા બંને સાથે હોઈ શકે છે. પણ ડિમેન્શિયા માટે ઘણા ફેક્ટર્સ છે, મલ્ટિપલ ફેક્ટર્સ છે, 10-12 ફેક્ટર્સ છે કે જે ડિમેન્શિયા તમને કોઝ કરી શકે. એમાં અત્યારના જમાનામાં એમ હવે સાયન્ટિફિક શોધ વિજ્ઞાનમાં એવું આવ્યું છે કે સાંભળવાની તકલીફ જેને હોય અને એ બારામાં એ કંઈ ના કરે તો એને ડિમેન્શિયા થવાનો ચાન્સીસ વધારે છે. અને રિસર્ચ હમણાં લેન્સેટનું પેપર, અમારું મેડિકલનું મોસ્ટ ફેમસ પેપર લેન્સેટ પેપર છે, જર્નલ છે, એમાં આવ્યું હતું. અને એમાં એ લોકોએ કીધું કે માઇલ્ડ, મોડરેટ ને સિવિયર હિયરિંગ લોસ, એટલે જેને થોડુંક હિયરિંગ લોસ હોય અને મધ્યમ હોય અને બહુ ખરાબ હિયરિંગ લોસ હોય, એમાં પણ ચાન્સીસના રેશિયો વધતા જાય છે. એટલે જેને એકદમ વધારે પડતું હિયરિંગની તકલીફ હોય એના ચાન્સીસ વધારે છે, અને જેને એકદમ માઇલ્ડ હોય એના ચાન્સીસ ઓછા છે. બીજી વસ્તુ એ છે કે સાંભળવાની તકલીફ જેને હોય ને એ લોકો ઘણી વખત સોશિયલી ને કલ્ચરલી પછી થોડાક આઇસોલેટેડ થઈ જાય, લોનલીનેસ ને એકલા પડી જાય, ઘણી વખત ડિપ્રેશન વધી જાય. એટલે એ બધી વસ્તુ પણ ડિમેન્શિયામાં અસર થાય છે. પણ આમાં મેઇન વસ્તુ શું છે કે જે સાંભળવાની તકલીફ હોય, તમે હિયરિંગ એડ વાપરો ને તો તમારે બ્રેઇનનો પાથવે જે તમને બતાડ્યો હતો ને એ ચાલુ જ રહે. પણ તમે હિયરિંગ એડ ના વાપરો, તમે સાવ ઇગ્નોર કરો તો તમારા બ્રેઇનની ન્યુરોપ્લાસ્ટિસિટી ઘટી જાય, બ્રેઇનનું ફંક્શન ઘટી જાય, બ્રેઇનનું બ્લડ સપ્લાય ઘટી જાય. અને એ પણ રિસર્ચમાં બતાવ્યું છે કે જો તમે હિયરિંગ લોસ, સાંભળવાની તકલીફ મેનેજ કરો અને ટ્રીટ કરો તો ડિમેન્શિયા થવાના ચાન્સીસ ઓછા છે. યાને કે સાંભળવાની તકલીફ ઇઝ અ મોડિફાયેબલ રિસ્ક, ઇટ ઇઝ અ ટ્રીટેબલ રિસ્ક. એની ટ્રીટમેન્ટ છે, હિયરિંગ એડ છે, પણ એ તમે વાપરો તો તમને અસર ના થાય. હવે છેલ્લી 2 સ્લાઇડ્સ ખાલી બતાડવા માટે જ કે આ નોર્મલ બ્રેઇન છે એ આ છે, અને આલ્ઝાઇમર કે ડિમેન્શિયાનું બ્રેઇન છે એ થોડુંક શ્રિંક થઈ ગયું હોય, સાઇઝમાં ઓછું થઈ ગયું હોય. અને તમે એક્ટિવિટી જો તો આ નોર્મલ બ્રેઇનની એક્ટિવિટી અહીંયા દેખાય છે તમને, અને આલ્ઝાઇમર્સ બ્રેઇનમાં એક્ટિવિટી બહુ ઓછી હોય, અને એ તમને દીપાબેન થોડુંક એક્સપ્લેન કરશે. હવે મેં તમને એક્સપ્લેન કર્યું હતું કે ઓડિટરી પાથવે કેવી રીતના હોય, કાનમાં અવાજ આવે, પછી બહારના ભાગમાં, મિડલના ભાગમાં, વચલા ભાગમાં, અંદરના ભાગમાંથી નર્વ જાય છે, બ્રેઇનમાં જાય છે. એટલે આ બ્રેઇનનો પાર્ટ અહીંયા બતાડે તમને. એ કામ ના કરે જો તમે હિયરિંગ એડ ના વાપરો તો, અને એ કામ ના કરે એટલે એ પાર્ટનું બ્રેઇન
એટ્રોફી થાય એટલે શ્રિંક થાય એટલે ઘટે સાઇઝમાં અને એનું ફંક્શન પણ ઘટી જાય. એટલે ખાસ વિનંતી કરવાનું એ છે કે જો તમને સાંભળવાની તકલીફ હોય અને તમને ડોક્ટર હિયરિંગ એડ માટે મોકલાવે તો તમારે પ્લીઝ યુઝ કરવાની. આ સ્લાઇડ આલ્ઝાઇમર્સ રિસર્ચ યુકેમાંથી છે કે જો તમે પ્રિવેન્ટ કરો કે મેનેજ કરો હિયરિંગ લેસ તો તમને ચાન્સીસ ડિમેન્શિયા થવાના ઓછા છે, તમારા બ્લડ વેસલ્સને ડેમેજ ઓછું થાય અને આ બ્રેઇન ટિશ્યુને બધી ડેમેજ આ ઓછું થાય. એટલે એ ડિમેન્શિયા ડિલે કરે કે ઓછા ચાન્સીસ રહે. સો છેલ્લી સ્લાઇડ આ છે કે તમારે કેવી રીતના હિયરિંગ લોસ ના થાય એ કેવી રીતના આપણે કરી શકીએ. હવે ઉંમર તો બધાની થાય છે ને ઉંમર ઘટાડવાનો કોઈ મારા આગળ ફોર્મ્યુલા નથી કે કઈ દવા નથી, એટલે એ તો આપણા આગળ કઈ ચોઈસ નથી. એટલે આ છેલ્લે લખ્યું કે નોટ પોસિબલ ટુ પ્રિવેન્ટ કમ્પ્લીટલી ઓર રિવર્સ લોસ. એટલે ઉંમરની હિસાબે જે હિયરિંગ આપણું સાંભળવાની શક્તિ ઘટતી હોય એ તમે પ્રિવેન્ટ નથી કરી શકતા. પણ તમે જો આ લાઉડ નોઇઝીસ જે છે કે તમે ફેક્ટરીમાં કામ કરતા હોય તો તમારે ઇયર ડિફેન્ડર્સ પહેરવા પડે. તમે જનરલ હેલ્થને એક્સરસાઇઝ તમે કરતા હોય તો તમારું બ્લડ સપ્લાય બધું બરાબર હોય તો બ્રેઇનને બ્લડ સપ્લાય મળે. અને હમણાં યોગામાં તો ઘણું આવે છે કે યોગામાં સાંભળવાની તકલીફ જેને હોય ને એમાં આવા પોઝિસ કહે છે, કોબરા પોઝ છે, ફોર બેન્ડ પોઝ છે, મત્સ્યાસના પોઝ છે, ફિશ પોઝ છે. એ કરવાથી બ્લડ સપ્લાય બ્રેઇનને વધે છે અને યોગા ઇન જનરલ તમારું સ્ટ્રેસ લેવલ પણ ઓછું કરે છે, વ્યાધિ ઓછી થાય છે. એટલે આપણું બ્લડ ફ્લો જે ઇમ્પ્રુવ થાય માથામાં તો બ્રેઇનને કાનને બધાને મળે, એટલે એ બધી સારી વાત છે. હવે મારો ટોક અહીંયા પૂરો થાય છે અને હવે મારે તમને ઇન્ટ્રોડ્યુસ કર્યું છે અમારા નેક્સ્ટ સ્પીકર છે શિલ્પાબેન રાડિયા, જે ફાર્માસિસ્ટ છે. એને માસ્ટર્સની ડિગ્રી કરી છે ફાર્મસીમાં અને એનું કામ હોસ્પિટલમાં છે, જનરલ પ્રેક્ટિસમાં કર્યું છે, કમ્યુનિટીમાં કર્યું છે, પણ એ કરતા ખાસ એને પોસ્ટ ગ્રેજ્યુએટ એજ્યુકેશન જે કર્યું છે ઇન્ડિપેન્ડન્ટ પ્રિસ્ક્રાઇબિંગમાં અને ડિમેન્શિયામાં, અને એ બહુ જ સરસ મેમરી અસેસમેન્ટ સર્વિસ રન કરે છે સાઉથ લંડનમાં. તો હવે હું કહું છું કે શિલ્પાબેન તમને એનો લેક્ચર સંભળાવશે. જય શ્રી કૃષ્ણ. થેન્ક યુ. જય શ્રી કૃષ્ણ બધાને. Jai Shri Krishna Badaine. I hope you can hear me. So thank you, Bhikubai, for that introduction. Very kind of you. Aje maru topic che to talk about the respect process. And ama jare forms bharwana hoy che, we will go through those forms. What is resuscitation? Now apne ek case study pan josu, which is a real case study that's happened. So firstly, respect એટલે શું? English ma respect stands for recommended summary plan for emergency care and treatment. એટલે આનો meaning શું થાય? એટલે આમાં શું છે કે જેમ as we આપણી જેમ એજ થાય, આપણે એવી કોઈ conditions હોય like dementia. ને dementia as we know progressive condition છે. તો જ્યારે સિવિયર ડિમેન્શિયા થાય છે ત્યારે ઘણી ફેરે the patients એ લોકોને કેપેસિટી જતી રહે છે. They cannot make decisions about their health. તો આ રિસ્પેક્ટ ફોર્મમાં એક ડિસ્કશન થાય છે between the patient, the family, the doctor. ત્રણેય બધાય ભેગા થઈને ડિસ્કશન કરે છે કે ફ્યુચરમાં પેશન્ટની કેપેસિટી વહી જાય તો પછી એના પ્રેફરન્સીસ શું છે, એને કેવી ટ્રીટમેન્ટ્સ જોતી હોય કે ન જોતી હોય. સો રિસ્પેક્ટ ફોર્મમાં પેશન્ટ્સના વિશીસ લખાય છે ફોર ધ ફ્યુચર. So, ek jatnu shared agreement hai between the patient, the family, and the doctors. So, please remember, it is a shared agreement. And it is not just the doctors saying, "Am thau joy, kam thau joy." The patient has full rights to say what they would like. So, jare a respect form bharai jai che, the original plan stays with the patient. Ekle patient પાસે હોય. તમારે ઘરમાં તમે રાખી શકો, તમારી હેલ્થ ફાઇલ હોય, એન્ડ આઈ સજેસ્ટ બધા પેપર્સ ભેગા રાખો. કોઈ ફેરે તમારે એમરજન્સીમાં હોસ્પિટલમાં જવું પડે તો ઇફ યુ ટેક દેટ ફાઇલ તો ધ ડોક્ટર્સ હોસ્પિટલમાં દે ફાઇન્ડ ઇટ વેરી યુઝફુલ. એ લોકોને આ પેપર્સ હોય તો એ લોકોને ખબર પડે કે પેશન્ટની વિશ શું હતી.
Another thing કે જે આ કોપી હોય છે એ ડિજિટલ કોપી એક તમારી જીપી સર્જરી તમારા રેકોર્ડ્સમાં રહે છે ને અમે એક કોપી એમ્બ્યુલન્સ સર્વિસને પણ મોકલીએ છીએ ને આ રિસ્પેક્ટ ફોર્મ જે છે એ યાદ રાખવાનું ઇટ્સ નોટ લીગલી બાઇન્ડિંગ ઇટ્સ સમથિંગ દેટ યુ કેન ચેન્જ જેમ જેમ તમારી કન્ડિશન ચેન્જ થાય તમારા સર્કમસ્ટાન્સીસ ચેન્જ થાય તો તમે આ રિસ્પેક્ટ ફોર્મ બદલાવી પણ શકો છો. So here you can see કે આ રિસ્પેક્ટ ફોર્મ કેવું લાગે છે. એક પર્પલ કલરનું ડોક્યુમેન્ટ હોય છે 2 પેજનું ડોક્યુમેન્ટ. તો પહેલા અહીંયા તમારું નેમ એડ્રેસ એવા બધા ડિટેલ્સ હોય ને પછી અહીંયા ક્વેશ્ચન 2 માં તમને પૂછવામાં આવશે તમારે તમારા કન્ડિશન્સ એટલે એ તો ડોક્ટર પાસે હોય તમને ડિમેન્શિયા હોય બ્લડ પ્રેશર હોય હાર્ટ ડિઝીઝ હોય એ બધા કન્ડિશન્સ અહીંયા નંબર 2 માં લખાય ને તમને એવી કોઈ ઇશ્યુઝ હોય ફોર એક્ઝામ્પલ તમને આંખેથી પ્રોપરલી ન દેખાતું હોય તમે હિયરિંગ એડ્સ પહેરતા હોય તો એ આ બધી ઇન્ફોર્મેશન નંબર 2 માં લખવાનું છે કારણ કે એમરજન્સી હોય તમે હોસ્પિટલમાં વયા જાઓ એમ્બ્યુલન્સ આવે તો એ લોકોને ખબર હોવી જોઈએ કે આ પેશન્ટની પાસે હિયરિંગ એડ્સ છે. So things like that. For example, amuk patients no English is not their first language. So tamne translator ni jarur hoy to e પણ અહીંયા લખાય English is not my first language, translator needed. So e બધું question 2 માં લખાય. પછી તમારી પાસે power of attorney હોય for your health. તો એ બહુ જરૂરી છે આપણે એક બીજા વેબિનારમાં ડિસ્કસ કર્યું હતું કે everybody should have a power of attorney for their health and another power of attorney for their finances. તો આ ડોક્યુમેન્ટમાં જે ની પાસે તમારું power of attorney for health છે એનું તમે નામ લખી શકો છો. પછી question 3 માં this is the important bit કે what matters to you and what is important tamari treatment for in the future ke emergency hoy what matters. So this is very dependent on what stage what conditions you have what your circumstances are. So what you value most ekle ghana most people em lakhe che ke mari comfort is most important to me. What you fear તમને injections ની બીક લાગતી હોય તો એ લખી શકો. What you wish to avoid તો ઘણા એમ કહે છે કે મને blood transfusions નથી જોતા. So these are all your personal preferences. ને તમને એવી કોઈ preference હોય કે મને blood transfusion નથી જોતું તો you can write it there. ને basically you have to decide and that depends on your circumstance કે તમને બધી ટ્રીટમેન્ટ જોઈએ છે are you for full treatment તમને હોસ્પિટલમાં જાવો છે એ લોકો તમને IV injections આપે everything or some people say keep a balance ને ઘણા patients એવા હોય છે કે they are at the end of life they may not have long time they are bed bound. તો એ લોકો એમ કહે છે કે મને બહુ હોસ્પિટલ એડમિશન્સ નથી જોતા પ્લીઝ મારી કમ્ફર્ટ વધારે ઇમ્પોર્ટન્ટ છે. So this very much depends what stage the patient is at. પછી question પૂછવામાં આવે છે કે do you want resuscitation? So this we will discuss in a further slide. We will go into detail about this. પછી page 2 માં જ્યારે તમે આ ફોર્મ ભરો ત્યારે તમારી પાસે કેપેસિટી હોય છે આ બધા ક્વેશ્ચન આન્સર કરવાની ઈ પૂછવામાં આવે છે. So if you have capacity obviously it's yes. તમારી પાસે જો capacity ન હોય તો તમારા power of attorney for health એ લોકો decisions લઈ શકે કાં તો પછી તમારા husband wife children next of kin જે પણ હોય એ લોકો પણ decisions લઈ શકે. But it is better to have a power of attorney for health. ને પછી અહીંયા ડોક્ટર જે પણ ડોક્ટરે આ ફોર્મ તમારી સાથે ડિસ્કસ કર્યું હોય એનું નામ ડેટ એની સિગ્નેચર
કોઈ પણ એમરજન્સી એમાં કોને કોન્ટેક્ટ કરવા, તમારા ફેમિલી મેમ્બર્સ, તમારો ચિલ્ડ્રન હોય, તમારા પાવર ઓફ એટર્ની, એ બધાના નામ અહીંયા લખાય, એ લોકોના કોન્ટેક્ટ નંબર્સ એ લખાય. So then this form, this original form, e patient પાસે રહે છે, and then the copy is kept with the ambulance service and the GP surgery. તો હવે આપણે રિસસિટેશનનું ક્વેશ્ચન પૂછવામાં આવશે કે તમારું રિસસિટેશન એટલે શું? સો તમારું હાર્ટ સ્ટોપ થઈ જાય, you know, your heartbeat just stops, your breathing stops. So what to do? So medically, the doctors can do things, and this is called resuscitation, cardiopulmonary resuscitation. So આપણે પિક્ચરમાં જોઈએ છે, patient has fainted and આપણે chest compressions કરીએ છે. So કાફી force થી આપણે chest ઉપર press કરીએ છે. Heart જે stop થઈ ગયું છે, we are trying to, you know, restart it. તમે એવી જગામાં હો જ્યાં defibrillator હોય machine. ઘણી બધી clubs, gyms, you know, hospitals, obviously, schools, બધી જગાએ એવી મોટી જગાએ there are defibrillator machines. તો defibrillator થી electric shock આપી શકાય. હોસ્પિટલમાં હો તો you will have an injection, એ લોકો drugs આપી શકે, ventilator ઉપર રાખી શકે. So this is all to restart your heart. હવે ઘણાને એમ થાય કે oh, this is fantastic, ને મારું heart start થઈ જશે and everything will be fine. But there are consequences. So, you know, let's look at what is the success rate. So out of hospital situation hoy ne tame resuscitation શરૂ કરો, so the survival rate is 7 to 8%. So that's not quite high. And what is it? So factors che determine this survival rate. So પહેલા તો time to start resuscitation. જેટલું બને એમ જલ્દી resuscitation શરૂ થઈ જાય, that is better. That will help your survival. So it immediately તમે શરૂ કરી દો, so your survival rate can double or quadruple. તમે defibrillator શરૂ કરી દો within 3 to 5 minutes. So again, that increases your survival by 50 to 70%. So time is very important, and every minute costs. Every minute of delay will decrease the rate by 10%. So time is extremely important. Pachi underlying health conditions. You know, elderly patients find it difficult. Evi koi conditions hoy like cancer, chronic kidney disease. So our patients mate sometimes it's difficult, and I'm not saying it's impossible, but these conditions can affect the survival. Ne pachi after resuscitations ઘણી ફેરે long term effects પણ થઈ શકે છે. Again, બધાયને ના થાય, પણ it's important કે તમને ખબર હોવી જોઈએ કે long term effect શું થઈ શકે. So ઘણી ફેરે depends, time બહુ લાગ્યું હોય તો આપણા બ્રેઇનમાં હાર્ટ સ્ટોપ થઈ જાય તો આપણા બ્રેઇનમાં બ્લડ ના જાય તો ઓક્સિજન ના જાય ને, because oxygen travels via the blood. So બ્રેઇનમાં બ્લડ ના જાય તો the brain starts, you know, the nerves start dying. That's why time is important. So બહુ ટાઈમ થઈ ગયો હોય, resuscitation કર્યું, patient comes alive, પણ એને ઘણી ફેરે બ્રેઇનમાં પછી, you know, the brain is not how it used to be. ઘણી ફેરે rib fracture થાય છે, ઘણી ફેરે renal problems થાય છે, breathing problems થાય છે. So these things can happen. There is no way of saying ke kone thase kone nahi thai, but basically I want you to be aware ke this is the data, you know. I think apne ek case study laye, and
So this was મારા patient હતા Mr. Singh some years ago. મારી dementia clinic માં આવ્યા હતા and we diagnosed him with mild dementia. ત્યારે એને એક medication અમે prescribe કરી for his dementia. એને બીજા કોઈ conditions નહોતા at the time. He was mobile. એ બધે જઈ શકતા હતા any clubs માં. 3 times a week he would be going to his clubs. He swimming karta tha, walk every day. He would walk for 30 to 40 minutes. You know, he would go to the supermarket, he would go shopping. So he was physically active, no other problems, socially active. You know, he was fine. Pachi dementia thai to ame surgery ma every year we do an annual review. So emna annual review ma we discuss the respect form. And અમે respect for my wife પણ હતી પોતે હતા and we discussed કે Mr. Singh, what are your preferences? કાલે emergency થાય તો what would you like? તો ઈ કે I'm fit, મને I don't mind going to hospital, કોઈ પણ treatment હોય, I'm happy. ને મારું heart stop થઈ જાય તો I also want resuscitation. ને the doctors also agreed કે Mr. Singh is fit. He only has one condition. Yes, and we a respect form banaivu. Pachi, at age 77, sadly, Mr. Singh ne heart attack aivu. Ne each varse be and a minor stroke aiva, TIAs. Ne pachi later on in the year, and a prostate cancer nu diagnosis banaivu. So then things changed for Mr. Singh. Have પહેલા એક જ મેડિકેશન ઉપર હતા, હવે because of the heart attack and TIAs હવે 7 મેડિકેશન લેવા માંડ્યા ને પ્રોસ્ટેટ કેન્સરના એને ડાયગ્નોસિસ મળ્યું એટલે હવે રેડિયોથેરાપી શરૂ થઈ ગઈ. સો હવે શું થયું કે આ બધી ટ્રીટમેન્ટ્સ ને મેડિકેશનના લીધે થોડુંક એને બ્લીડિંગ થવા માંડ્યું ને એનું full blood count, એનું iron level કાફી drop થઈ ગયું. He became anemic. So then he had to have blood transfusions. He had 2 blood transfusions that year. He also had urinary incontinence. Again, as dementia progresses, ઘણા patients ને urinary incontinence થાય છે. ને પછી એને આ TIAs, heart attack ને minor strokes આવ્યા તો એના brain માં પણ effect થયું. Again, we have discussed in previous webinars કે vascular dementia is mainly due to heart, strokes, heart attacks. એટલે brain માં એને effect થયું ને એની memory થોડીક વધારે deteriorate થઈ. So then at the age of 79, another 2 years later, e varse ena itran fere hospital ma gaya. Mainly, it was not major vastu ne urinary tract infection because ene urinary incontinence hatu એટલે આખો ટાઈમ એને ટોયલેટ માં જવું પડતું હતું તો એને એમ થયું કે હું પાણી પીવાનું જ થોડુંક ઓછું કરી દઉં. So આપણે પાણી પીવાનું ઓછું કરી દે તો sometimes we can get urinary tract infections. ને urinary infections થાય છે dementia patients માં ત્યારે we see કે sometimes their confusion gets worse. એ લોકોને delirium, confusion એવું બધું થાય. So then what happened? So 3 hospital admissions and he વધારે frail થતા ગયા. By the age of 82, Mr. Singh nu dementia kafi severe થઈ ગયું હતું. વધારે પડતો time he was in bed. Any mobility કાફી ઓછી થઈ ગઈ. પહેલા તો એ હાલી જ શકતા હતા, એને કોઈ એવી walking stick, Zimmer frame, કોઈ he didn't need anything. પણ પછી હવે એને stick drive નતા કરી શકતા. Exercise કરવામાં it was very difficult. ને પછી જેમ તમારી mobility decrease થાય, તમે બારે ઓછા જાઓ, એના social interactions ઓછા થઈ ગયા. So for him, life changed a lot from when he was 75 to 82.
પછી અમે, like I said, every year અમે dementia patients નો અમારી પાસે register હોય, we do an annual review. So any next annual review માં we looked at his respect form and અમે પાછું discuss કર્યું કે Mr. Singh, હવે what do you think? How do you feel? તમને કોઈ changes કરવા છે? So at that time Mr. Singh said કે you know, I want to make a few changes. હવે મને આખો ટાઈમ નાની નાની કોઈ એવી વસ્તુ હોય તો મને હોસ્પિટલમાં નથી જવું. જો મારી ઘરે જ ટ્રીટમેન્ટ થઈ શકતી હોય તો it's better. Treatable conditions માટે I'll go. દાખલા તરીકે fracture થયું તો we can't leave the patient in pain. તો obviously આપણે એને હોસ્પિટલમાં લઈ જાય. So એવા કોઈ treatable conditions હોય તો મને હોસ્પિટલમાં લઈ જાજો. નકર I don't want to go for minor things. તો આ મિસ્ટર સિંઘનું ડિસિઝન હતું, એમના વાઇફ પણ હતા. ને another thing he decided કે હવે મારું હાર્ટ જો સ્ટોપ થઈ જાય તો that's it, let it be. મને resuscitation નથી કરાવવું. So what I'm trying to say is કે તમને કોઈ દિવસ આ respect form ભરવું પડે તો it is a joint decision, it is a shared decision. The patient need preferences are very, very important. Now, one thing I would like to say, our decisions, think about it early on. Don't wait, too long, severe dementia. Think about it early on. Discuss this with your family and what you would like, to medically, what would you like? Another thing I find is that our decisions, whether in a cool head, tame tamari ghare, you discuss this, you come to, when you're at the GP surgery, our respect from GP surgery might thai sake. ઘણી ફેરે patients hospital ma hoy, they are not well, e lokane infection hoy ke whatever reason. Ne pachi our decisions karwa, it's quite difficult e scenario ma. So I think I urge everyone to think about these things and do it, with all your family. એ લોકોને પણ ખબર હોય કે future-માં what my mom or dad or grandma what they would like. Our respect formનું ઘણું બધું information ગુજરાતીમાં પણ હવે છે. If anybody would like this, we can paste this link on the chat. You can access this information. So do let us know if you want the information in Gujarati. I think that's it from me. Where I'll introduce the next speaker, who is Jyoti Joshi. Jyoti is and her husband, they have been running a group of care homes for people living with dementia for the last 20 years. Jyoti Ben's mom suffered from Alzheimer's for the last 10 years, and she sadly passed away at a very young age of 74. Jyoti Ben recently, she received an MBA from Henley, and her passion is in designing dementia-friendly environments. She's passionate about creating awareness amongst our community, from a family perspective, and she's very passionate about how we can help those living with dementia. So over to you, Jyoti Ben. Thank you so much, Shilpa Ben. Thank you, and badane fariti Jai Shri Krishna. Yatin bhai, please, I'd be grateful if you can put my slides on. Thank you. Jyoti Ben, if you don't mind, can I do a couple of polls before you start? Yes, sure. Okay, so this is for everyone on the system. Poll છે anonymous poll છે, તમારે yes or no tick કરવાનું છે. અને કોઈ રેકોર્ડિંગ કે શું કોઈને ખબર નહીં પડે તમે શું કર્યું છે. આ ખાલી અમારા માટે છે કે અમને થોડીક વધારે માહિતી મળે કે અમે જે કરીએ છીએ એ સારા કામ આવે છે ક્યાં નહીં. તો તમારું પોલ કરશો તો અમને સારું લાગશે કે ખબર પડે કે કેટલા માણસો આપણે કમ્યુનિટીમાં અફેક્ટ થયું છે ડિમેન્શિયાને.
Okay. It looks like we got, so thank you very much for those who've done that. While આપણે આ મૂડ ઉપર છે તો એક પોલ વધારે કરી લઈએ. Results તો તમને share કરતો છું કે this is what the results are, which you know. Okay. Do one more poll. Okay. I'll do the second one. Deepa, I don't want to, sorry, Jyoti, I don't want to stop you. That's okay. Here. That's okay. No worries. I'll do after yours. Okay. Please take your time. Thank you. No, that's okay. We'll do the poll later on. Okay. Can you see the screen now? I can. Thank you. Okay, that's fine. Okay. If I can have the next slide from the. Okay. Thank you, Yatin bhai. બધાને જય શ્રી કૃષ્ણ. મારું નામ જ્યોતિ છે અને as a family અમે a group of care homes run કરીએ છીએ for the last 22 years now. અને I think આ subject ઉપર પહેલા એ થોડીક વાત થઈ છે પણ it's always nice to be reminded and think about these things. And the most important thing I feel કે આપણે જ્યારે આપણા કોઈ સ્નેહીજનને આપણા કોઈ loved one નું ધ્યાન રાખતા હોય જે આપણને ખબર હોય કે એમને dementia છે, they are suffering with dementia, and dementia can start at any age. It can start at as young age as 50, 55. ઘણીવાર આપણે realize ના કરીએ કે થાય છે આવું, પણ થોડા symptoms હોય, ઘડીએ એક જ વસ્તુ પૂછે, ભૂલી જાય, નાની વસ્તુ ભૂલી જાય, એવું બી થઈ શકે. પણ the most important thing is that આપણે ઈ વ્યક્તિને ધ્યાનમાં રાખવાનું છે, એમના ડિમેન્શિયાને નહીં. આપણે ध्यान એમનું રાખવાનું છે as a person, અને ઈ ડિમેન્શિયાને વધારે ઇમ્પોર્ટન્સ નથી આપવાનું, એ વ્યક્તિને વધારે ઇમ્પોર્ટન્સ આપવાનું છે. અને ઈ આપણે આ ચાર જે મેઇન સબ્જેક્ટ્સ ટોપિક્સ છે ઈ ધ્યાનમાં રાખીએ તો આપણે સારી રીતે કરી શકીએ. The first one is breaking the stigma. મેં ઘણીવાર જોયું છે સ્પેશિયલી આપણી કમ્યુનિટીઝમાં કે એક જાતની પેલી આમ શરમ હોય કે જાણે કાંઈ ખોટું થતું હોય just because a person has dementia. અને મારે એક જ કહેવાનું કે આ એક બીમારી છે. જેવી રીતના આપણને ઘણીવાર શારીરિક બીમારીઓ થાય, જેવી રીતના કેન્સર થાય કે હાર્ટ અટેક્સ થાય કે કિડની પ્રોબ્લેમ્સ થાય, એવી રીતના આ એક બીમારી છે. આમાં કાંઈ શરમાવા જેવું નથી. જસ્ટ બીકોઝ કે આનું ઇમ્પેક્ટ બ્રેઇન ઉપર પડે અને એના માટે થઈને ઘણીવાર આપણું અમુક બિહેવિયર ચેન્જ થાય, પણ જેને થયું હોય આ બીમારી એમના કંટ્રોલમાં નથી, એ કાંઈ કરી નથી શકવાના. પણ આપણે શરમાવાનું નહીં અને આપણે કાંઈ એમ્બેરેસમેન્ટ ફીલ નહીં કરવાનું અને ઓપનલી કમ્યુનિટીમાં, રિલેટિવ્સમાં, ફેમિલીમાં બેસીને વાત કરી લેવાની કરવી પડે તો કે હા મમને આવું થયું છે, ડેડને આવું થયું છે, એટલે એ લોકો બી સમજે કે શું કામ. ઘણીવાર એવું થાય કે અમુક જેને ડિમેન્શિયા હોય એ કાંઈક ઇનઅપ્રોપ્રિએટ બોલે કે બિહેવિયર કરે બીકોઝ એમને ખબર નથી, દે હેવ લોસ્ટ કેપેસિટી. પણ આપણે સાચવી લેવાનું અને જરા બી પેલું એમ્બેરેસમેન્ટ ફીલ નહીં કરવાનું ટુ હેલ્પ ધેમ. અને ધ વે ટુ ડુ ઇટ ઇઝ આપણે હજી બી એ લોકોને ડિગ્નિટી અને ચોઇસ આપી શકીએ, એ લોકોનું સન્માન સાચવવું, એ લોકોની ચોઇસ સાચવવી એ બહુ જરૂરી છે આપણા માટે. કેમ કે એ આપણા મા બાપ છે. એટ ધી એન્ડ ઓફ ધ ડે આપણે એમની પાસેથી બધું શીખ્યા છીએ. એ હવે જેમ જેમ મોટા થાય એમ એમને આ બીમારી થઈ છે તો the best thing we can do is to treat them with respect and with dignity અને to allow them to make choices. એવું નહીં કે આપણે જ વિચાર કરીએ કે ઓકે આજે મમને આ પહેરવાનું છે, આજે મમને આ ખાવાનું છે, આજે એમને આ કરવાનું છે, એમ નહીં. જેટલું આપણે એ લોકોને વધારે ઇન્વોલ્વ કરી શકીએ ડિસિઝન મેકિંગમાં, કે જેમ કે તમે દરરોજ સવારે પૂછો કે મમ્મા તમને શું ખાવું છે, આ તમને શું પહેરવું છે, તમને આ કલર ગમતો હતો ને તમારે આ પહેરવું છે, એવી રીતના that will help them to still stay connected and involved in things. So dignity and choice is a very important one, and એમને respect treat કરવું is very important, અને inclusive થવું. So family gatherings હોય, લગ્ન હોય, parties હોય, તો એવું નહીં કે ઓ હવે એમને નથી લઈ જવા આપણે બીકોઝ એ કાંઈક કરી નાખશે, બોલી નાખશે, એવું નહીં. બને ત્યાં સુધી ટ્રાય કરવું એમને ઇન્ક્લુડ કરવા, બીકોઝ ઈ જે સોશિયલ આસ્પેક્ટ છે ઈ એમના ડિમેન્શિયાને હેલ્પ કરશે, ઈ એમના મૂડને હેલ્પ કરશે, રાઈટ. સો એ ખાસ ધ્યાનમાં રાખવું કે નોટ ટુ ફીલ that embarrassment and that stigma
અને એમ્પથી, આપણે જેટલું સહાનુભૂતિથી કોઈનું ધ્યાન રાખી શકીએ જેને ડિમેન્શિયા હોય, એટલું આપણે એમને સારું લગાડશું અને એમનું ધ્યાન રહેશે વધારે ને વધારે. અને આપણે એમ કરશું તો સોસાયટીમાં આસ્તે આસ્તે બીજા બી હશે જે લોકો સમજી શકશે કે હા આમાં કાંઈ ખોટું નથી, આ તો બીમારી છે, કોઈને બી થઈ શકે. સો this is a really important I can't emphasize enough કે આ ધ્યાનમાં રાખવું જ્યારે આપણે કોઈકનું ધ્યાન રાખતા હોઈએ. અને મેં અમુક ટિપ્સ મૂકી છે. યતિનભાઈ, can I have the next slide please? સો આ યુઝફુલ ટિપ્સ છે. અને ઘણીવાર એવું થાય કે આ આપણે ખાલી આ કાઇન્ડ ઓફ મેથડ્સ છે, લાઈક ઘણીવાર આપણને એમ થાય કે આ મમને કે ડેડને ડિમેન્શિયા હોય, ઘણીવાર એ લોકો આપણને એમ કે ના મને આમ જ કરવું છે, તો આપણે ઘણીવાર ના અગ્રી કરી શકીએ કેમ કે ઇટ્સ નોટ પ્રેક્ટિકલ. આજે જીદ કરે કે રાતના 12 વાગે મને દરવાજો ખોલીને બહાર જવું છે, તો ઇટ્સ નોટ પ્રેક્ટિકલ, વી કાન્ટ અગ્રી. પણ રાધર દેન આર્ગ્યુઇંગ વિથ ધેમ કે એમની સાથે આપણે ઝઘડો કરીએ કે એમને વઢીએ, એની બદલે ટ્રાય કરવાનું કે આપણે એમને ક્યાંક ડાયવર્ટ કરીએ. ફોર એક્ઝામ્પલ આપણે એમ કહી શકીએ કે ઓકે મમ આપણે જાય 5 મિનિટમાં જાય, પણ આવો ને આપણે જરાક પાણી પી લઈએ, અહીંયા જરાક 2 મિનિટ બેસીને આ એક સીન જોઈ લે, પછી આપણે જાય, એમ કરીને એમને ડાયવર્ટ કરી શકીએ. અને હોપફુલી ત્યાં સુધીમાં એમનું પછી એ ભૂલાઈ ગયું હોય બીકોઝ વી ડાયવર્ટેડ ધેર માઇન્ડ, અથવા તો એમની સાથે કંઈક વાતો કરવા માંડીએ કે વોટેવર. બને ત્યાં સુધી આર્ગ્યુ ના કરવું, એમને સમજાવવાનું અને આરામથી અને કાઇન્ડલી એમની સાથે વાત કરવી, તો that would help them in dealing with those because they don't know what they are asking for. Sadly, that's the sad part of it. એક આ જે રેમિનિસ છે એ બહુ જ સારું એક ઓલું છે. ઘણીવાર ઇટ્સ એઝ સિમ્પલ એઝ કે તમે જૂના ફોટા કાઢો, જૂનું આલ્બમ કાઢો, મમ ડેડ સાથે બેસીને જુઓ, અને ઘણીવાર તમે બિલીવ નહીં કરો પણ એ લોકોને એટલા જૂના ફોટા હોય, એમાં બધા જે હોય એ લોકોને યાદ હશે. દે વિલ ટેલ યુ કે ઓ આ હતા, આ કાંતિભાઈ હતા, આ પેલા ભાઈ હતા, એ અમારા આ હતા, એ મારા બાજુમાં રહેતા. That will happen because long term memory in a lot of dementia and Alzheimer cases, long term memory છે ને, it's safe. So they will be able to relate to it. So reminiscence therapy જેને કહે, it's very useful. એટલે એ તમે ઘડીએ કરશો તો એ લોકો બોર નહીં થાય. They will still enjoy it, and it's one way of socializing and interacting with somebody who is living with dementia. So most important ધ્યાન રાખવું is કે you can distract them, you can divert them, but not feel કે આર્ગ્યુમેન્ટ થઈ જાય કે ના બેસ જાઓ, એમ નહીં, આરામથી ગમે તેમ કરીને તમે જરાક એમને વાળી લ્યો. સોરી યતિનભાઈ, નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. થેન્ક યુ. અને જ્યારે બી એમને કાંઈ કરવું હોય ને, તો એવું કહેવાય કે ના તમારથી નહીં થાય, એની બદલે અગેન લિટલ બિટ ઓછું, લાઈક આજે અમુક મેં જોયું છે કે અમુક લેડીઝને જો ડિમેન્શિયા થાય, એ લોકોએ આખી જિંદગી કિચનમાં કામ કર્યું હોય, કુકિંગ કર્યું, એ લોકોને ગમતું હોય કુકિંગ કરવું, અને પછી આપણે એમ કહીએ ના તમારથી નહીં થાય, બેસ જાઓ, that wouldn't help them. પણ આપણે એમ કહીએ ઓકે મમ તમે અહીંયા બેસો, મને આ શાક કાપી આપો, મમ તમે કેવી રીતના વઘાર કરતા હતા, ચાલો આપણે ભેગા કરીએ, તો that would help them, that would involve them. એટલે kind of give them still that, keep them active, એ લોકોને એક્ટિવ રાખવા અને ઇન્વોલ્વ રાખવા, that would really help them and encourage them. અને again, like I said, the most important thing is કે એમને સોશિયલી અને ફેમિલીમાં જેટલું ઇન્વોલ્વમેન્ટ રહે અને જેટલું એ લોકોને તમે ઇન્ક્લુડેડ રાખો, એટલું એ લોકો માટે બેસ્ટ છે. બીકોઝ સેડલી ઓલ્સો ધ થિંગ ઇઝ કે ઘણીવાર આપણને ખ્યાલ ના આવે કે એમનું જે ડિમેન્શિયા છે કઈ રીતે એમને ઇમ્પેક્ટ કરે છે. જુદા જણાને જુદી રીતે ઇમ્પેક્ટ કરે. મારા મમને ડિમેન્શિયા હતું, પણ એમને એઝ ફ્રોમ અ મૂડ પર્સપેક્ટિવ એ હંમેશા બહુ ખુશ રહેતા, એમને કાંઈ પ્રોબ્લેમ નહોતો, એ ક્યારે અગ્રેસિવ નહોતા થતા, એજિટેટેડ નહોતા થતા એન્ડ ઓલ દેટ. પણ અગેન્સ્ટ દેટ આઈ હેવ સીન અમારા જ કેર હોમ્સમાં કે જેને ડિમેન્શિયા હોય એ લોકો એટલા બધા એજિટેટ થઈ જાય, એટલા બધા અગ્રેસિવ થઈ જાય કે વી હેવ લિટરલી સીન રેઝિડન્ટ્સ પુલિંગ આઉટ સિંક્સ એન્ડ રેડિએટર્સ. You won't believe it, but we have.
પણ ત્યારે પછી અમારા કેરર્સ હોય એ લોકોને સાચવી લે, એમને ડાયવર્ટ કરી લે, એમને બેસાડે, એમને પાણી આપે, એમની સાથે બેસે, એમની સાથે ગાય, એમની સાથે વાતો કરે, એમને સ્ટોરી વાંચે અને એમને ડાયવર્ટ કરે. સો આ કાંઈ શારીરિક બીમાર જેવું નથી કે જો તમને હાર્ટ પ્રોબ્લેમ હોય તો આ જ સિમ્ટમ્સ હોય, કે તમને ઓલું હોય તો આ જ સિમ્ટમ્સ હોય. આના સિમ્ટમ્સ બહુ વેરી થાય ડિપેન્ડિંગ ઓન which part of the brain and how their dementia has developed. So, it's really important કે આપણે એ ધ્યાનમાં રાખીએ કે different people will have different reactions in that illness. And સૌથી વધારે important thing that I cannot emphasize enough is remember it's an illness. It's nothing wrong with the person. The person is there and the person is bigger than the illness. So એમને ધ્યાનમાં રાખીને બીજું બધું કરવું તો આપણે એમની સેવા કરી શકીએ. And one of the other things, if I can have the last slide, please, Yatinbhai, which has been researched quite a bit, is the power of music. એવું કહેવામાં આવે છે કે music really, really helps somebody who is living with dementia. કેમ કે music kind of relates with our brain in a very different way. They, આપણે બધા જ તમે વિચાર કરો, આપણે અમુક ઘણી બધી વાર હોય આપણે જૂના પિક્ચરો જોયા હોય, આપણને કાંઈ કોઈ પિક્ચરનો ડાયલોગ યાદ ના હોય, પણ આપણને એ પિક્ચરનું ગીત યાદ હોય, અથવા તો આપણે કોઈ બી ગીત આજથી 40 વર્ષ પહેલાનું 30 વર્ષ પહેલાનું બી ગીત હોય, આપણને ગીત આખું યાદ હશે. So music works in a very different way in our brain to other things. So I would highly recommend કે તમે જો કોઈ તમારા loved ones હોય જેનું ધ્યાન રાખતા હોય, જેને dementia હોય, તો look at music. એવું મ્યુઝિક ચૂઝ કરજો કે જે એમને ગમતું હોય. તમને તો ખ્યાલ હોય કે એમને શું ગમતું હતું જ્યારે એમની તબિયત બરાબર હતી ત્યારે what they liked to listen. અને એ મ્યુઝિક એમની સાથે બેસીને સાંભળવું અને એ મ્યુઝિકની વાત કરવી, તો that will really help them. It helps as a calming thing, and it also gives them a lot of happiness. One of the things that we believe in dementia is that people have something called butterfly moments, where it's a real happiness moment, even though they are struggling with dementia. And music is one of the things that can provide somebody those butterfly moments. So I'm sure in the next webinar we can થોડુંક વધારે વાત કરી શકીએ આપણે about music and about other therapies. But I just wanted to touch on this because it's one of the most important activities that will help people living with dementia. So I'm just going to keep my presentation to here for now, and I'll be happy to take any questions. And I'll now introduce the next speaker, Dr. Dipa Modi. એમને ઓળખાણની કાંઈ જરૂર નથી, આપણે બધા ઓળખીએ છીએ, એમને જાણીએ છીએ. Deepaben is the chairperson of the LCNL Aging Population Dementia team, and GP chair for the last 35 years. And she's a very, very keen researcher in finding ways to help with people living healthy and people struggling with dementia. So, without taking further time, I'll pass it on to Deepaben. Deepaben, all yours. Jai Shri Krishna. Thank you, Jyoti Ben. Welcome, everybody. It's lovely to see so many people join tonight. You'll be pleased to know કે આપણે વધારે પ્રેક્ટિકલ કરવાના છે આજે. બોલવાનું ઓછું છે મારા પ્રેઝન્ટેશનમાં. પહેલું તો આપણે સમજવાનું છે કે બ્રેઇન ઇઝ આર ગ્રેટેસ્ટ પાવર. આપણું મોટામાં મોટી શક્તિ છે આપણું મગજ, આપણું બ્રેઇન. એટલે નેક્સ્ટ પ્લીઝ. આપણે જો બ્રેઇનને વાપરવું પડે, વાપરશું નહીં તો ચાલશે નહીં. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. You have to use your brain. Use your brain or else you will lose your brain. એટલે જો વાપરશું તો જ આપણું મગજ ચાલશે. એટલે એ બારામાં આપણે થોડુંક પ્રેક્ટિકલ થોડું દેખાડશું. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. તો પહેલાં તો આપણે હેલ્ધી રહેવું છે, રાઈટ? વી ઓલ વોન્ટ ટુ મેન્ટેન આર memory and brain નો પાવર. નેચરલ બ્રેઇન આપણે આ લેફ્ટ સાઈડમાં જે દેખાય છે એ છે. રાઈટ સાઈડનું ડિમેન્શિયાનું બ્રેઇન છે, જો ઘણું નાનું થઈ ગયેલું હોય છે. as we've seen, dementia, the brain goes smaller and shrinks, especially Alzheimer's disease માં.
we want to maintain our size of brain the biggest as we can. And brain is like so many billions, 85 billions of neurons. And you have to keep them active by using your brain. So next slide, please. So what are the preventable, આપણે થોડા ડિમેન્શિયાની ઇફેક્ટ્સ પહેલા તો લઈએ કે ડિમેન્શિયા બ્રેઇન ડિજેનરેટિવ ડિઝીઝ ગણાય છે. એમાં બ્રેઇનના સેલ્સ જ મરી જાય છે. એટલે આ જ પ્રોબ્લેમ થાય છે. અને જેમ ઉંમર વધે એમ થાય છે વધારે. પણ બ્રેઇનના ચેન્જીસ જો સિટી સ્કેન ને સ્પેક્ટ સ્કેન્સમાં લોકોએ દેખાડ્યું છે કે 30 વર્ષ પહેલેથી brain changes થવા માંડે છે. It's not just in a few years, it's 30 years before. અને ધીમે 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 વધે છે. If you're lucky to be alive at 85, your chances of dementia are 1 in 3. And nowadays, many people are living beyond 85. So you want to preserve your brain as much as you can. Unfortunately, ladies might double the risk che dementia rather than men. And many reasons to this, we're not quite sure. Something is maybe partly due to the reduction in hormones and things like that. Dementia is also the highest cause of death in the UK currently, which is staggering. World it's about 6th in number in cause of death. Coronary heart disease ne એવું બધું વધારે છે અમુક એરિયાઝમાં. પણ અહીંયા યુકેમાં it's beaten even coronary heart disease. It's that bad. That's why we're doing all this to try and help people not to get it. And you have to start at an early age. Dementia is the major reason for needing personal care. And that because your brain function goes and your memory, everything goes. But the good news, the best news we can give you is up to 90% of dementia can be prevented. That's worth knowing. કે આપણે લાઈફસ્ટાઈલ ઉપર છે અને એ આપણા ઉપર છે, બરાબર? So let's see some of the risk factors for dementia. There are 14 major risk factors. Alzheimer's Research UK માંથીના છે, and it was published in Lancet also. તો પહેલા તો આપણું quality of education છે. Early education matters a lot. જે વધારે જે કાંઈ નથી ભણતા એને ડિમેન્શિયા વધારે થાય છે. જે વધારે ભણે છે ઓ ડિગ્રી લેવલ સુધી એટલીસ્ટ કરે છે એને ઓછું થાય છે. પછી we've just heard, આપણું પ્રોફેસર Bhik explained so well કે hearing problemsના લીધે ડિમેન્શિયા થાય છે. So you must get hearing corrected. પછી diabetes છે. Diabetes is a major cause. It doubles or triples the risk of getting dementia. High cholesterol is another major cause. Smoking is another big cause. Depression is a big cause. Depression, તમે જો mood સરખો નહીં હોય તો બી આ થઈ જાય છે. High blood pressure is a big cause. Traumatic brain injury is another cause. પછી obesity, physical inactivity, excessive alcohol, social isolation, and eyesight problems. So if you don't correct your eyesight, again, it can lead to dementia because parts of your brain are blocked. So આ બધી વસ્તુ આપણે કરેક્ટ કરી શકીએ એવી છે. અને એર પોલ્યુશન, now this is difficult to control, but inner cities-માં જે રહી છે એને વધારે dementia થાય છે because of air pollution. So see, these are the major risk factors. So next slide, please. So steps to a healthier brain is first and foremost to control your underlying condition like blood pressure, diabetes, cholesterol. પછી હિયરિંગ ને વિઝન તમારું કરેક્ટ કરો. પછી તમારું હાર્ટનું બને એટલું ધ્યાન રાખો, થોડું કસરત કરો, થોડું એક્ટિવ રહ્યો, કોલેસ્ટ્રોલ ધ્યાનમાં રાખો, ખાવા પીવામાં એકદમ હેલ્ધી વધારે ખાઓ, શુગર કટ કરો. Keep your fourth step is to keep your mind sharp. That is what we're going to do in a minute. And પછી protect your brain, wear a helmet if you're cycling or do contact sports, use a helmet. And as much as possible, don't smoke. That's a big problem. So next slide, please. So our basic Alzheimer's research tells you all these 14 factors, which we've just said. But main, in my opinion, the biggest one that matters is your food, your diet. Diet સરખી હશે તો ઘણું બધું તમારું પ્રિવેન્ટ થશે. And this is not mentioned, but it will prevent you getting sick in the first place. એટલે
I emphasize કે તમે ખાવાનું સરખું ખાઓ, fruits and vegetables વધારે પ્રમાણે ખાઓ, natural જેટલી વસ્તુ હોય એ emphasize કરો, and keep away from artificial sugars, artificial drinks, કાંઈ બી additives વાળું, packaged things, processed foods, minimize જેટલું કરો એટલું સારું છે. Also, take omega-3 oils. Coconut oil is also beneficial for the brain. We talked about this in our last session. Also, vitamin D, ખાસ important છે to detoxify your brain and keep the immune system strong. B12 vitamin, multivitamins or B complex vitamins are equally useful in keeping your brain from shrinking. Okay? એટલે ઘણી બધી વસ્તુ આપણા હાથમાં છે, આપણે ડાયટ સરખી કરી શકીએ તો. Now we're going to go on to how to keep our brain focused and challenged. Okay, so we're going to do some self-help exercises. Badai tame join thajo. We're going to show you, one-to-one what we can do. There's about 10 different exercises we're going to go through in a very short time. So it gives you a glimpse of what you can do. But badai ek sathe kari sakse mari sathe. So can you see me first of all? First is brain boosting, brain breathing for boosting your memory. એમાં એક હાથ તમે છાતી ઉપર રાખો, upper chest, and એક હાથ opposite hand above the ear on the opposite side of the brain. Okay, and પછી just breathe in and out, in through the mouth, in through the nose and out through the mouth like this. Just breathe in. Just do 3 breaths and then move the hand on the front of the forehead. Okay, and like I'm doing, and just same breathing again. Three times, okay? Now move your other hand on the right hand on the right side of the chest and a left side above your ear, or whichever hand you use, just rotate your hands, okay? એટલે બીજું side હવે focus કરીએ. Breathe in again. Deep breaths in through the nose, out through the mouth. Just 3 or 4 times. Very good. અને પછી તમારો હાથ પાછળના ભાગમાં રાખો, બ્રેઇનના પાછળના ભાગમાં. And again, same breaths. So this is brain boosting breathing. Okay? તમારી brain memory સારી રહેશે આ કરવાથી. And you just have to do it once or twice a day. It only takes a minute. Okay? હવે second exercise is so simple કે ખાલી cross કરવાનું છે from one shoulder to the opposite hip. Okay, you can cross from one shoulder to the opposite hip like this. Do it 4 or 5 times. હવે આ કરવાથી બહુ સિમ્પલ લાગે છે પણ બહુ ઇફેક્ટિવ છે because you don't realize but you're actually crossing over the energies in your body, and this balances your body and your brain. કારણ કે બ્રેઇનમાં બધું crisscross થવું જોઈએ. Just doing this sometimes opens up your memory. ઘણા think ના થતું હોય, આટલું જ કરવાથી એનું ચાલવા માંડશે brain power. So very simple thing, crossover shoulder pull it's called. પછી next one is cross scroll. એમાં ખાલી exaggerated walk કરવાનો છે. So you just opposite hand to opposite knee like this. You just swing and touch the opposite hand to opposite knee. Do it about 15 times or so like this. It's called cross scroll. બહુ simple છે પણ again it opens up a clogged brain, it opens up brain fog. Tamaru thinking will become clearer and your memory will stay good. So again, you're crossing over the energies. These are all kinesiology techniques. And also, they're shown in the 5-minute Donna Eden routine as well. But the next one is Cook's hookups. એમાં ખાલી હાથ આગળ કરવાના છે. હાથ આગળ કરો અને બીજો હાથ આગળ કરો અને બે ઇન્ટરલોક કરો અને પછી છાતીમાં અંદર લઈ આવો બે હાથ. So crossing over all energies. અને પછી again do the same breathing 3 or 4 times.
Just follow me, like આટલું કરાથી then you shake your hands and bring all your 5 fingers together, a hakini mudra, and you put it on your forehead and do the same breathing. So this is very, very balancing for your brain. Simple exercise everybody can do. પછી આપણે છે ને ક્રાઉન પુલ, આપણું લિટરલી આપણા માથાને મસાજ કરીએ છીએ. So put your fingers on the forehead, and fingers in the middle of the forehead and the thumbs on the side of the head, and then press in the middle of the forehead and slowly pull your fingers across your forehead. આંગળા સાઈડમાં વચમાં દબાવો અને ધીરે ધીરે લાઇટલી પુલ કરો સાઈડમાં. આ આપણે બ્રેઇનના મસાજ કરીએ છીએ. અને બ્રેઇનમાં અને પછી ધીરે ધીરે ઉપર લઈ આવતા જાઓ આંગળા. આમ આખું માથુંમાં આપણે પ્રેસ કરીને બહાર કાઢીએ. અંદર માથાની અંદર આપણે સ્પેસ કરીએ છીએ કે આપણું જે અંદરનું સેરિબ્રલ ફ્લુઇડ હોય છે એને ગ્લિમ્ફ કહે છે. ગ્લિમ્ફ ને સર્ક્યુલેશન વધારે આમાં થાય છે. Then you move to the back of the head. Slowly press in and pull out. Press in and pull out. You just do light massage like this all around your head. અને પછી પાછળ નેકમાં એ થોડુંક કરો. Pull in and pull out. અને પછી when you get to the bottom of the neck, just hold it there and then just pull out like that. And that's a crown pull. આખું brain ને આપણે સ્ટિમ્યુલેટ કર્યું છે પ્રેશરથી. અને આમાંથી આપણું ગ્લિમ્ફ બધું નિકળે છે, ગ્લિમ્ફનું વેસ્ટ નિકળે છે. હવે glymphatic drainage system is the next thing we're going to do. A crown pull was one of the techniques for glymphatic drainage, but we want all the lymph to move out from the head down to the neck into the main circulation of the veins, which is down here, called subclavian veins. એનું સિમ્પલ ટેકનિક છે આ ગ્લિમ્ફેટિક ડ્રેનેજ એને કહે છે. બહુ પાવરફુલ છે. આ તમને વર્ટિગો હોય, બ્રેઇન ફોગ હોય, ADHD હોય કે તમને ડિમેન્શિયાની અર્લી સાઇન્સ હોય, પાર્કિન્સન્સ ડિઝીઝ હોય, આ બધામાં હેલ્પ કરે છે because it helps to drain out the waste from your brain, called glymphatic drainage. એટલે સિમ્પલ છે એમાં બીજો ફર્સ્ટ પોઈન્ટ ઇઝ we've already done it, but we do it again. 4-5 વાર આવી રીતના ફોરહેડમાં તમે લાઇટલી આવી રીતના બ્રશ કરો, like we've just done in the crown pool. પછી ઈ તમારું ફ્લુઇડ આપણે અહીંયા ટેમ્પલ્સ સુધી પહોંચ્યું. ટેમ્પલ્સમાંથી નીચે સિદ્ધે લઈ આવો જો સુધી. Just go down from the temples. So light pressure on the temples and bring it straight down, sides to the sides of the jaw, right in front of the ears. Just go straight down the face. આવી રીતના 4-5-6 વાર આવી રીતના કરો. It only takes a few seconds, like 30 seconds max, right? આમ કર્યા પછી આપણે બે હાથ લઈને કાનની પાછળ અંદર નાખો અને sides of the neck માં gently move your fingers. Sides of the neck. So you're massaging from inside the ear, bottom down to the sides of the neck. Again, you're pulling down the lymphatic fluids down into all the lymph nodes here. પછી આપણે નેકની પાછળનો ભાગ કરો. So behind the ears આપણા આંગળા મૂકો અને down the back of the neck થોડીક વાર ઊંચું નીચું કરો. Just from behind the ears down to the back of the neck on both sides. Just brush it. Just press and brush it down. So you're pushing it and brushing it down gently. પછી આપણા clavicle bones અહીંયા જે છે એને sideways આવી રીતના brush કરો. Middle વચમાંથી start કરીને go outwards towards the shoulders. Just brushing it, okay? આપણે થોડુંક જેમ ફગ્યો વાળીએ છીએ એ રીતના બ્રશ કરીએ છીએ આપણા શરીરના ફ્લુઇડ્સને. અને છેલ્લું પોઈન્ટ આપણું આ શોલ્ડરમાં આપણા આંગળા મૂકો અને પછી રોટેટ કરો આપણું શોલ્ડર, એટલે અહીંયા થોડું પ્રેશર આવે. એના પહેલા એક ડાયરેક્શનમાં જાઓ 4-5 વાર અને પછી બીજા ડાયરેક્શનમાં જાઓ. So this is draining all the lymphatics into the subclavian vein. And this is what's called glymphatic drainage. Very effective for any brain conditions. It will definitely detoxify part of your brain. And જો દરરોજ કરશું તો મોટો ફાયદો છે આમાં. So that's glymphatic drainage. પછી બીજું શું છે? સાતમું આપણે ભ્રામરી મેડિટેશન, ભ્રામરી પ્રાણાયામ.
બહુ સિમ્પલ છે પણ હાઈલી ઇફેક્ટિવ છે બીકોઝ બ્રાહ્મણી એવી પ્રાણાયામ છે કે ગમે ત્યારે સમયનો ઓલું પ્રોબ્લેમ નથી એની ટાઈમ કરી શકો you don't have to fast or anything like that અને ઇવન જે વ્યક્તિઓ બેસી ના શકતા હોય એ સૂતા સૂતા બી કરી શકે એવું છે ઇટ્સ ક્વાઇટ સેફ ટુ ડુ ધેટ અને સિમ્પલ આપણે હમિંગ બીનો અવાજ કાઢવાનો છે ઊંડો શ્વાસ લઈને અને કાન ને આંખ બંધ કરવાની છે એટલું જ કરવાનું છે અને એમાંથી ઇન્ટરનલ આપણું બ્રેઇનને મસાજ થાય છે અને એ એવી રીતના અવાજ મીડિયમ ટોનમાં અવાજ કાઢવાનો સો લેટ્સ જસ્ટ ડુ ઇટ 3-4 times and you will see an instant quietening and calming down of your brain. So let's just do it. So you can just put આ બહારથી જ આપણે કાન બંધ કરવાના છે આ જે યોગા કરતા હોય એ બધાને ખબર હશે પણ for those who don't know you just close your ears and then start humming just long humming sounds and close your eyes okay so you can just just do it 3 times I'm showing you the very simple variation of it પણ અમુક બીજી રીતે આપણે આખા આંખ બી એવી રીતના બંધ કરી શકીએ with your other fingers you can put the thumbs on the sides of the ears close your eyes with your fingers and then do it that way so that's an alternative that's the main way of doing it but I'm showing you a very simplified way which I found both of them work in the same way so it's your choice how you do it એટલે બ્રાહ્મણી પ્રાણાયામના એટલા બધા ફાયદા છે બીપી ઉતરે છે તમને નીંદર બેટર આવશે તમારું બ્રેઇન શાંત રહેશે મેમરી ઇન્ક્રીઝ થાય છે એવું બધું છે so we'll show you the slides in a minute for it પણ આ છે અને ફાઇનલ વન ઇઝ અ સુપર બ્રેઇન યોગા એ બધાએ ખબર હશે કે આ સ્કૂલમાં બધાને કરાવતા કાન બે આવી રીતના ઓપોઝિટ પકડવાના અને પછી ઉઠબેસ કરવાનું આમ so when you breathe in you go down and when you breathe out you come up so when you breathe in you go down and when you breathe out you go up આવી રીતના 15-20 વાર કરીએ તો તમારું બ્રેઇનનું આખું ફોકસ ઇમ્પ્રૂવ થઈ જાય છે પાવર તમને લર્નિંગ ડિસેબિલિટીમાં આ હેલ્પ કરે છે children learn better when they do this and even elderly their brain starts to work sometimes when they do this on a regular basis and it only takes a minute to do એટલે બહુ સિમ્પલ વસ્તુ હું તમને કહું છું પણ આ બધી થોડી થોડી તમે કરશો તો બી તમને બેનિફિટ થશે you don't have to do all of them every day but try and do a few minutes a day and I tell you your brain will be alive so અને બીજું શું છે કે આપણું બ્રેઇન એવું છે કે ન્યુરોપ્લાસ્ટિસિટી અંદર છે આપણે નર્વ સેલ્સ ઓલ ધ ટાઈમ શિફ્ટ એન્ડ ચેન્જ થતા જ હોય છે અને નવા નવા એનું કનેક્શન્સ થતું જ હોય છે એટલે એમાં ઘણી વસ્તુ આપણે કરી શકીએ કાંઈ નવી વસ્તુ શીખીએ આપણે કાંઈ મૂવમેન્ટ નવા કરીએ તો એમાં બ્રેઇન પ્લાસ્ટિસિટી વધે છે so I'm going to show you 2 things that we did last time આપણે એક તો દેખાડ્યું હતું કે આપણે one right hand આપણે forward circle કરીએ just do circles with right hand going forward and then left hand you go backward circles so we're just doing one hand at a time first અને પછી બે સાથે કરો so the left hand is going backwards and the front hand is going the right hand is going forwards so do them together and that's quite difficult sometimes but our practice improve thase so that's one exercise you can do the other exercise is you can it's a game right you're playing a game to try and trick your brain a little bit ek hath tame am flip karo fast 1 2 1 2 1 2 1 2 અને બીજો હાથ slowly flip કરો 1 2 1 2 આ ધીમે ધીમે જાય એક હાથ ધીમો અને એક હાથ ફાસ્ટ અને પછી બે સાથે કરો see એટલે બે normally the બે સરખા થવા મળશે પણ try and do one slow and one fast so it's a trick right you learn it's a game
અને પછી યુ ફ્લિપ ધ હેન્ડ, સો જે સ્લો હતો એ ફાસ્ટ કરો and other one you go slow. So again, you're using both parts of your brain. It makes you think. It's a game. It's fun. You can do it with kids. તમને એકલા બેઠા આવું બધું કરશો તો બ્રેઇન તમારું શાર્પ રહે છે. So just little things like this. So even આપણે ચાલવાનું, આપણે નોર્મલી આપણે ચાલતા હોય ફોરવર્ડ, પણ તમે જો થોડા સ્ટેપ્સ બેકવર્ડ ચાલવાનું કરશો તો again તમારું બ્રેઇન કેપેસિટી વધે છે. So these are the things that we talk about. So really simple vastu che. You can brush with your left hand, the non-dominant hand. So that's all, that sort of things that help in terms of, using your brain. So let's go back to the slides and then we'll end with a few other things and a short meditation to end. So slides, if we could go back to the slides, please. એટલે આ બધી વસ્તુ આપણે હમણાં કરી. આપણા એટીટ્યુડ, મેન્ટલ એટીટ્યુડ ઇઝ ધી અધર ફંડામેન્ટલ થિંગ ધેટ ઇઝ સો ઇમ્પોર્ટન્ટ. સો દેટ્સ વોટ વી ગોઈંગ ટુ ગો ઓન. નેક્સ્ટ પ્લીઝ. સો આપણે જો અત્યારના નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. આપણે બ્રેઇન બ્રીથિંગ કર્યું. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. હાથ મૂકીને પછી આપણે ક્રોસ ઓવર પુલ કર્યું. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. પછી ક્રોસ વોક, ક્રોસ સ્ક્રોલ કર્યું. પછી આપણે હુકઅપ્સ કર્યું આમ કરીને. પછી નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. ક્રાઉન પુલ, આ બધું આપણે ડ્રેઇન કર્યું માથાને. પછી આપણે ગ્લિમ્ફેટિક ડ્રેનેજ કર્યું. આપણું વેસ્ટ પ્રોડક્ટ્સ જે અંદરથી બને છે એ આપણે ડ્રેઇન કરીએ છીએ. ઇટ્સ લાઈક બ્રશિંગ યોર બ્રેઇન. ઓકે, નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. સો આ ગ્લિમ્ફેટિક ડ્રેનેજ આપણે બધા આપણા અહીંયા પોઈન્ટ્સ હોય છે. આપણે આવી રીતના આપણે એને ફ્લો આપ્યો ડાઉન ધ નેક. That's the whole aim of the exercise. પછી બ્રાહ્મણી પ્રાણાયામ કર્યું. એમાં બ્રાહ્મણીમાં શું થાય છે કે આ ખાલી કરવાથી આપણું કાનને બધું બંધ કરીએ છીએ, એમાં નાઇટ્રિક ઓક્સાઇડ બને છે અને એમાંથી આપણું બ્રેઇનનું સર્ક્યુલેશન વધે છે બીકોઝ માઇક્રોડાયલેશન એનું થાય છે. એટલે બહુ ફાયદા છે. વેગસ નર્વ તમારી રિલેક્સ કરે છે, બીપી કંટ્રોલ કરશે. સો નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. ઇવન ટિનિટસ ઘણાનું વયું જાય છે આ કરવાથી. સ્ટ્રેસ ઉતરે છે. તમારું ગળાના પ્રોબ્લેમ્સ કે સાઇનસ પ્રોબ્લેમ્સ એ ઘણીવાર ઓછા થાય છે. ગુસ્સો ઓછો થશે આ કરવાથી. તમને ઇન્સ્ટન્ટ રિલેક્સેશન છે બ્રાહ્મણી. સો આઈ લવ ઇટ. સો encourage everybody to do. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. પછી આપણે સુપર બ્રેઇન યોગા કર્યું. ઓકે, નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. પછી there's so many things. હાકીની મુદ્રા, we incorporated that at the beginning. આ ખાલી 5 fingertips જોઈન કરવાથી તમે જોશો કે એકાદ મિનિટ આવી રીતના પકડી રાખશો ને તો આમ પલ્સેશન આવવા માંડશે ફિંગરટિપ્સમાં. And you'll know કે your circulation and your coordination, your brain is more activated with this. Most professional talkers, professional speakers use this thing, this mudra, Hakini mudra. Very, very effective. I think Donald Trump uses it quite a lot. I've seen it. Next one, please. Neuroplasticity. આનું આપણે ઓલરેડી આ એક્સરસાઇઝીસ એક બે દેખાડી દીધી, પણ ઘણી વસ્તુથી થાય છે ન્યુરોપ્લાસ્ટિસિટી. એક્સરસાઇઝ છે, યોગા છે, એની સ્પોર્ટ્સ, એસ્પેશિયલી રેકેટ સ્પોર્ટ્સ. પછી ગાવાથી તમારું બ્રેઇન પાવર વધે છે. મ્યુઝિક આપણે હમણાં સાંભળ્યું જ્યોતિબેન પાસે, પણ ઇવન તમે પોતે ગાઓ ને કે ઇવન ક્વાયરમાં જે ભેગા થઈને ગાય છે એને તો ખૂબ જ ફાયદો છે. તમારો આનંદ વધશે, તમારું ગુડ ફીલ હોર્મોન્સ બધા વધે છે, તમારી મેમરી ગુડ રહેશે. ઓલ્સો ઇન્ટરમિટન્ટ ફાસ્ટિંગ ઇઝ વેરી ગુડ. તમે થોડો ટાઈમ ન ખાઓ. લાઈક some people do 12-hour fast, which is good, or even 16-hour fast is even better. કે 8 કલાકની અંદર ખાઈ લ્યો અને 16 કલાક ન ખાઓ. એમાં તમારું બ્રેઇનને ડિટોક્સિફાઈનો ટાઈમ મળે છે અને it will start working better. Even your diabetes હોય તો કંટ્રોલમાં આવી જાય છે. ઘણા બધા ફાયદા છે. બીજું તમે કરી શકો ગ્રાઉન્ડિંગ એક્સરસાઇઝ. એમાં ખાલી ખુલ્લા પગે તમે ધરતી ઉપર મૂકો. હવે આ ગરમ દેશમાં ઇઝી છે કરવું, અહીંયા ઇટ્સ નોટ સો ઇઝી. પણ 2 ફીટ તમે જો ગ્રાસ ઉપર ખાલી 10 મિનિટ મૂકશો કે સેન્ડ ઉપર, તો તમારું
આખું બોડી ન્યુટ્રલાઇઝ ને ગ્રાઉન્ડ થઈ જાય છે, ઇન્ફ્લેમેશન જવા માંડે છે, ઘણીવાર બોડીનો દુખાવો વયો જશે ક્રોનિક પેઇન્સમાં. So this is a really brilliant technique, and it really sharpens your brain, this one as well. So something to bear in mind. That's why we all get better when we go on holiday on the beach or in a hot climate. Even visiting temples, you're on bare feet. And I'm sure there's a good reason કે આપણે ground થઈ જાય છે એમાં. Sleeping is very important. આ જે glymphatic drainage આપણું સ્લીપમાં જ વધારે નિકળે છે. એટલે good sleep 7-8 hours is ideal. Pachi meditation is the biggest thing that helps your brain, which we'll do in a minute. Just a short practice, okay? So I'm aware of the time. So next slide, please. But your mental attitude is the main key factor also. Attitude of gratitude is the best attitude. Gratitude is the best attitude. દરરોજના તમે ટેવ પાડો કે એટલીસ્ટ 3 વસ્તુ તમે કેનો આભાર છે એ યાદ કરો અને લખતા જાઓ. અને આ તમે કરશો એક્સરસાઇઝ તો મહિનામાં તમે જોશો કેટલી બધી નવી વસ્તુ આવશે અને યુ વિલ રિયલી એપ્રિશિએટ યોર લાઈફ. તમારું ડિપ્રેશન ઓછું થઈ જાય, એન્ઝાયટી ઓછું થઈ જાય અને તમને આનંદ આવશે એક જાતનો, વાઇબ્રેશન વધશે તમારું અને બ્રેઇન પાવર ખૂબ જ વધે છે આમાં. સો લર્ન ટુ બી હેપી, લર્ન ટુ એપ્રિશિએટ એવરીથિંગ. નેક્સ્ટ સ્લાઇડ. અને બેનિફિટ્સ ખૂબ છે ગ્રેટિટ્યુડના. તમારું મેન્ટલ રિઝિલિયન્સ વધે છે, સ્ટ્રેન્થ વધશે, તમારું કોન્ફિડન્સ વધશે, તમારું રિલેશનશિપ્સમાં બધાને વધશે, તમારું શરીરમાં દુખાવો ઘણાને ઓછો થઈ જાય છે, હેપી રહેશો, ડિપ્રેશન ચાલ્યું જાય છે અને નીંદર બેટર આવશે ઇફ યુ સ્ટાર્ટ બિંગ હેપી એન્ડ બિંગ ગ્રેટફુલ ફોર એવરીથિંગ. સો નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. હવે આપણે આપણું પાવર એટલો બધો વિચારમાં છે. Think only what you want. So important. આપણે ઘણીવાર ખ્યાલ નથી રહેતો ને આપણે ગમે તે આપણે થિંક કરતા હોઈએ છીએ. But try and train your mind to think better, because thoughts always become things. Thoughts become things. જે વિચાર કરશો ને એવું થાય છે. So સવારના પોરમાં is the best time to reshape your thinking and put in positive things that you want, like today is going to be a great day. I am happy, I am peaceful, I am healthy. આ બધું સારું સારું તમે મગજમાં રાખો કે મને સારું જ છે, મને મારી તબિયત સારી છે, આજે એકદમ સારો દિવસ થશે. તો આ બધું પોઝિટિવ રહેશું તો આખો દિવસ આપણો સારો જશે અને આપણું માઇન્ડ આપણે વોચ કર્યા રાખવાનું કે આપણે સારા દ્રષ્ટિએ રહીએ. સો નેક્સ્ટ સ્લાઇડ પ્લીઝ. સો વોટ યુ ગોટ ટુ ડુ ઇઝ સ્ટોપ ધ એન્ટ્સ. Stop ants. Ants are automatic negative thoughts. Stop it. Watch your thoughts. શું તમારા મગજમાં અંદર ને અંદર રટો છો? જો નેગેટિવ હોય તો એને બંધ કરો અને એને સારું કરો. કારણ કે તમે કાયમ કહેશો કે મારામાં તો કાંઈ તેવડ જ નથી, મને કાંઈ આવડતું જ નથી, કે મને તો હું નવું કાંઈ ઇંગ્લિશ નહીં શીખી શકું, તો તમારું એવું જ થવાનું. પણ તમે કહેશો કે આ નથી મારે વિચાર જોતો, હું બીજું રસોઈ કરી શકું, બીજું તો કરી શકું, તો શું કામ ના શીખી શકું? બધું મારામાં શક્તિ છે, જીવું છું ત્યાં સુધી મારું મગજ છે તો હું કરી શકું એમ છું. એટલે યુ ચેન્જ વોટ યુ વોન્ટ ટુ ડુ રાધર દેન ફોકસ ઓન વોટ યુ કાન્ટ ડુ. A person's mind is so powerful, we can invent, create, experience and destroy things with thoughts alone. એટલે થોટ્સમાં ન્યુરલ કનેક્શન્સ થાય છે. સારા વિચાર કરશું તો સારા થશે અને બધું જ પોસિબલ છે જો સારા વિચાર કરીએ તો. સો નેક્સ્ટ વન પ્લીઝ. સો રાતના આપણે પ્રોગ્રામ કરો, પાછું સુવા ટાણે તમે સૂતા સૂતા તમે ખાલી 2 મિનિટ વિચાર કરો કે આજે મેં સારું શું કર્યું હતું. Before bed, recall what you did well. આજે સારું શું કર્યું હતું. There's always be something you've done good. And that will again bring you back on track. You will appreciate what you've done well. And it will keep your mind positive. And also કાંઈ ન સરખું થયું હોય એનું જુઓ કે કે observe it and see કે મારે શીખવાનું શું હતું, how can I improve this next time. So these are ways of keeping your mental attitude strong and beneficial. Now we'll end with a 1-minute meditation. So kaya saw simple che, khali sit, relax, close your eyes, put your hands on your facing upwards on your thighs
And just close your eyes and breathe in and out deeply. Just breathe in and breathe out deeply and listen to the Om. And with each breath, breathe in peace. And with each out breath, breathe out toxins and tensions. So breathe in peace and joy. Let go of tensions. Just breathe in and breathe out. Breathe in what you want, peace. Breathe out everything that's not useful to you. Very good. Right, now rub your hands together and place them over your eyes and open your eyes. So that was a 1-minute meditation. Straight away you'll feel good. Straight away you change your thoughts, mindset. Yeah, આપણે શાંતિ વર્ષે આવું કરવાથી. The very simple છે બધી techniques. આપણે શું focus કરીએ છે એ important છે. So the last slide is basically focus on what you want. Yeah, last slide please. Focus on where you want to go, not on what you fear. So have a good focus. બધાને મારી પ્રાર્થના છે કે બધાને સારું રહી અને સારું કંઈ જાણવા મળે અને પોઝિટિવ રહી. So now we're open to question and answers. Thank you. Over to you, Yatin bhai. Okay, I will moderate the question, Deepa Ben. We have had some questions on the chat. First question would you be able to answer why dementia patients sleep for so long in the morning? My mom has good night sleep, but in the morning she does not want to get up until late in the morning. Is there anything I can do? એટલે dementia is જો all the time sleep કરતા હોય ને તો it's a sign કે they have deteriorated. You know, it's a sign of advanced dementia because your brain is not functioning. એને શું જ ગમે છે. પણ જો એને કંઈ ઇન્ટરેસ્ટ લઈ આવવાનું ટ્રાય કરવાનું. ઓબ્વિયસલી તમારે એને મ્યુઝિક વગાડો કે કાંઈ એને ગમતું હોય એવું વાતચીત કરો. So they might wake up, but if they don't wake up, don't force them. You know, it's a condition. Unfortunately, John, sutare to it means it's pretty bad, severe dementia hase kadach. Otherwise, get it checked over by the GP. Make sure ke kai underlying kai navu kai nathi thyu ne. So that's the main thing. So you know, infection ke evu kai nathi ne. Make sure ke evu kai na hoy. Okay, the next one is for you. Jyoti, can I just add to that in patients with dementia, there's an issue with the circadian rhythm. Circadian rhythm is your clock inside your head, which determines daytime and nighttime. So patients with dementia are very disorientated with relation to time, and they don't recognize this. And the circadian rhythm is very, very important for sleep. And this is the part of the brain where dementia actually affects quite heavily. So this is one of the most important things that happens to patients with dementia. The circadian rhythm is disturbed. Yeah, true. Okay, while you are there, because the next question is for you. I mean, very short. I think you answered it. The question is, does tinnitus cause dementia? So, as I mentioned, that tinnitus is a result of hearing impairment in many cases. And so that's why the hearing loss and tinnitus can both cause dementia. But just one thing that I didn't mention that I'd like to mention now, that if you've got hearing loss and tinnitus, and by using the hearing aid, you'll do two things. You'll amplify your hearing and get clearer hearing. And by getting the clearer hearing, the tinnitus will diminish.
So people with tinnitus and hearing impairment should definitely use hearing aids because the hearing aid will improve the tinnitus. The second thing I just want to mention that there are a few factors that aggravate tinnitus. One is noise trauma. Second is stress and anxiety. And three things in diet that make tinnitus worse, which has been proven. One is excessive amount of salt, excessive amount of alcohol, and excessive amount of caffeine. These things make it worse. Thank you. I think next one maybe for you, Dipa Ben. Can ibuprofen and antivirals help dementia? It's not certain. I know mixed response, Chair, from what I know. I have, some people say help થાય છે, but from what I know is usually things like ibuprofen, even things like paracetamol on a long-term basis can actually deteriorate dementia. That's my understanding as it is at the current moment. But I don't know too much about it, but I don't think it helps that much. It may worsen it, unfortunately. Okay. I think you're quite right. And the link question to this is HRT and dementia. I think there's a paper recently announced it about women taking HRT and they're helping their dementia or delaying the onset of dementia. Was the mixed response one. There is a big study. I don't know. Yeah, recently published in Lancet. 400,000 odd people and dementia improved with HRT. Yeah. And yet another study from Amsterdam contradicts that. It's a mixed response, Tiana. Yeah. I'm not sure which is which, but there may be a link. There may be improvement with a bit of HRT. I don't know. And estrogen definitely is linked with not getting dementia. Yeah. There was another question about diagnosis of dementia and how it can be done. I think we have covered this in a previous webinar, which we did. So people can look this up on LCNL site. And maybe we may revisit at some later stage, but that information is already out there. There's another question for what is the difference between DNR and respect? Maybe Shilpa, you can take this on. Thanks, Jitubhai. Yeah, so DNAR is a form that used to exist. Red form hatu, do not so DNAR is do not resuscitate. Form hatu, but however that has been replaced by the respect form. And in my opinion, the respect form is much more comprehensive because eklu khali resuscitation no question nathi. It is lots of other information that it documents. Okay, tamne kevi treatments, what are you comfortable with or not? So I would recommend ke tamari પાસે એવું જૂનું DNA form હોય તો do approach your surgery and get the respect form. Yeah. And another question on the related topic was, how can people learn about defibrillation? I think some councils organize these courses, or I think first aid people do come to your place of work and organize it, but I'm not sure what is the current situation. Maybe you could, maybe Jyoti Ben or Shilpa Ben, you can take it on. So a website check called resus.org. Ne public website ઉપર જઈ શકે છે ને એમાં there's a lot of information about defibrillation and other information as well. So defibrillators, tamari area ma where is the nearest defibrillator, for example. Tamne course karwa hoy, so they might have that. So it's a good question actually, because I think if people are doing this, so they should be trained. You know, it's a dangerous thing in the wrong hands. Please visit resus.org. Okay, thank you. Maybe Jyoti Ben, this is maybe for in your department. Sorry to bring you in. Have you got any tips on how to cope with aggressive behavior and agitation in a dementia patient? Sure. Yeah, so I did actually reply to that question as well on the chat, but I would say that, to start off with, I think it's important to identify the triggers, because there'll be certain triggers that will trigger that aggression or agitation. And one of the things that Bhik Kotecha mentioned, the circadian rhythm, a lot of people living with dementia, a lot of them
when at sundown, it's called the sundown impact, is when they start getting really agitated or aggressive. So you have to manage that by kind of there are a lot of different ways of managing it, lighting and then distraction, etc. But otherwise, it's important to just identify the triggers and see if you can avoid those triggers. And like I said, one of the main things to avoid triggers is to see if you can divert that person's mind and thinking at that time so that they don't get aggressive. It's otherwise it's very difficult how else to do it, because if you try and just say best out, it'll get more aggression. So I think it's important to die. And in that question, like for example, the gentleman has said invading her personal space by giving her personal care. So there are ways out of it. You can contact social services, you can get some help with carers coming to help with personal care, and then you can request, like for example, if it's your mom, then you can request that you want female carers so that she's a bit more comfortable, and hopefully that will help her in not getting so aggressive during personal care and things like that. Thank you, Jyoti. I think those are some of the things that I picked up. If you had a chance to look at the chat box and at anyone, please come forward and do respond. Otherwise, I haven't picked up any other questions. Thank you. I think one of the themes was that people wanted to know if this is recorded. I think we mentioned it numerous times that it is recorded and it'll be posted on the LCNL website. You may be able to watch it on Facebook and YouTube as well. So if you follow that, you'll get it. And the talks are available, so you can see that. Yeah, it's on YouTube, LCNL Dementia. If you just put that, you'll get it on YouTube, LCNL Dementia. It's very simple. Okay, that's all for me. Thank you. Okay, thank you very much, Jitubai, and the entire panel. What can I say? I mean, we haven't got much time left. In fact, we overrun. Thank to all the speakers. There was, feedback was so excellent on every speaker. So, I just want to harp on that. It's excellent speaker. Deepa Ben touch on 2 points કે તમે આજે સુવા જાઓ તો વિચાર કરજો કે તમે શું સારું કામ કર્યું. I think in my case, I listened to your presentation was the good thing today. So that is good thing. There's a lot of interesting subjects we come up, but I said I haven't got a time for it. I mean, the CPR, which Shilpa touched up, the risk goes, if you don't get an immediate CPR, then you've got 5 to 7% chance of survival, that's quite worrying. Jyoti Ben touched on the stigma side, and I think that's very important. And just for the benefit of others, Jyoti Ben did the first presentation about the care home versus care at home. And I think there's so many outstanding feedback we had. So thank you, Jyoti Ben. Bhikubai, your hearing aid is pretty good. I do have a poll for that, but I think we're pushed for time, so I will not run that poll. But the 2 things Bhikubai has mentioned it, which is quite good. I just learning from him. There's 2 types of hearing aids. One is the flat, and other is the sky, right, Bhikubai? So when you go and do the shopping, make sure what you're looking for, because a flat one is getting very cheap, and all it does is amplifiers. So, Bhikubai will tell you more that you got to have the right hearing, and because you will see a lot of adverts on Facebook and everywhere, so it give you for 69 pounds without any test on there. Don't fall for that, because if you got a flat symptom, it work, but otherwise, it will not work. So be a little bit careful on that side. Deepa Ben, your 14 tips are excellent. And interesting, some of those, the yoga I show up, I will take them on. I do some of them I go to the gym every day and I spend 15 minutes on the mats. I've taken a lot of your tips out there, and that's fine. But I think all I can say is, thank you, everyone. Thanks to the people who helped out, This has been supporting us, Chandu by bringing up all out there.
And also we had a lot of suddenly we had people joining us, telling us they're bringing their organizations. So I thank them as well. So they have a lot of analytics, and they've been asking us to go and help them out, which we will do that anyway. We have done quite many of these presentations. I have a list of it, but unfortunately, we're pushed for time, so I will not say that. Again, thank you very much, Chandubai, for leading this aging population team. I think we may not have a chance again this year to talk about aging population. So thank you very much for all your input and all your contributions to aging population. Thank you, Meena Ben, for supporting us, and Deepa Ben, Bhikkhu Bhai, Jitendra Bhai, Jyoti Ben, Shilpa, and everyone who's helped us to come to this stage where we got over 500 participants in there. That means a lot more people. So we're greatly grateful to everyone. Thank you, guys. Thank you, Yatin. I would like to thank all the brilliant speakers. As you know, we've got a team of these excellent speakers, and they've performed so well, and they have been doing for this, and I have every possible chance that we'll do certain seminars again in future. It depends on the LCNL support, and I think that will help us to do more and more. Last but not the least, I must thank you, Yatin, who has put all these things, all the footwork you have done, all the presentations, all the slides you have coordinated, and I think it's a brilliant work. But the speakers are excellent, and I have been reading the messages from the listeners. I'm sure we are very popular. Thank you all, and good night. Sure. And a couple of more thanks. One is to Amit Chandarana for sending us all the emails out there, and Amit Karya for hosting and streaming on Facebook. As Deepa Ben said, this will be on YouTube very soon. She's given the hashtag for it. And on Facebook, you can go into the Lohana Margin, LCN Margin page, and you'll find it there. Thank you, and God bless you all. Thank you, Yatin Bhai and Chandu Bhai and the team. Very well done, very well presented. Thank you all. Okay. Yeah. Thanks. I think, Amit, you can close the meeting. Thank you, everybody. Thank you, Deepa. We'll talk again. Good night. Good night. Good night. Okay. Lovely to see so many familiar faces. We'll see you. Thank you, Jaram Bhai, for coming. Keep it on.